Chers amis, c'est une grande joie de nous retrouver de nouveau pour notre cycle de catéchèse sur la liturgie après liturgie en coopération avec l'Académie de Volos pour une séance, je dirais, dont l'actualité est doublement importante, je dirais, pour notre temps, dans le temps dans le monde dans lequel nous vivons, mais aussi, je dirais, dans le temps liturgique dans lequel nous sommes. Je pense que cette séance s'inscrit tout à fait dans la, l'actualité présente et même présente de l'Église aussi. Et tout de suite, je suis heureux de passer la parole au professeur Nicolas Sasproulis, le directeur adjoint de notre euh, institution partenaire, l'Académie théologique de Volos, qui va nous présenter l'orateur de ce soir et qui va mener les discussions. Nicolas, c'est pour vous. Merci beaucoup, Père Xerxes. Καλησπέρα και από μένα. Έχουμε τη χαρά Bon σήμερα après-midi ou να bonsoir de έχουμε ma κοντά part. μας Nous την avons εκλεκτή l'honneur σύντροφο d'avoir και parmi nous καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο l'excellente Θεσσαλονίκης Θεολογικής professeure Σχολή, την καθηγήτρια à l'Université de Κατερίνη Thessalonique, Τσαλαπούνη, professeure du Nouveau η Testament, οποία θα Madame μας Ekaterine Tsalabouni, παρουσιάσει ένα θέμα αρκετά qui επίκαιρο, va όπως traiter πάντα, τα d'une θέματα τα question οικολογικά très, και une τα question très ζητήματα excellente, περιβάλλοντος και d'aborder une κλιματικής question, κρίσης είναι πάντα επίκαιρα je και crois, très αναγκαία να τα importante συζητάμε. liée au changement Πριν δώσω το climatique, λόγο στην évidemment, καθηγήτρια Τσαλαπούνη, à la théologie, mais avant de donner ήθελα la parole να à σας Madame πω ότι Ekaterine μπορείτε μετά Tsalabouni, την je tiens à vous dire ολοκλήρωση της ομιλίας της qu'après να la λάβετε fin μέρος στη de συζήτηση με son δύο τρόπους. Ο ένας discours, τρόπος vous είναι pouvez y χρησιμοποιώντας participer à une το chat petite box discussion, όπου question-réponse μπορείτε en να utilisant le γράψετε chat την box. ερώτησή Vous σας pouvez να τη ajouter μεταφέρουμε votre είτε στα ελληνικά είτε question στα en γαλλικά grec στην ou en ομιλήτρια. français et on va Και ο άλλος évidemment τρόπος είναι να transmettre la question. σηκώσετε το Ou vous ψηφιακό pouvez χεράκι utiliser που votre υπάρχει petite στο main μενού του Zoom digitale και να numérique λάβετε sur το le λόγο και να Zoom κάνετε απευθείας et την prendre la ερώτηση στην parole et ομιλήτρια. soumettre votre Ε, question. Η En ce εκδήλωση, qui me concerne, όπως en tant que είπε και ο directeur adjoint de πατήρας Άγιος, l'Académie de διοργανώνεται Volos, στη comme Père συνεργασία με τη Serge Διεθνή Φιλελεύθερη Σχολή disait, Βόλου και με το cette Προβικαριάτο και séance Μητρόπολη est Γαλλίας co-organisée σε ένα avec κύκλο ομιλιών évidemment la διαδικτυακών, η Métropole de οποία France, le Patriarcat ξεκίνησε œcuménique et le εδώ και Vicariat αρκετό Saint-Marie καιρό. de Paris et Και είναι η Saint-Alexis δεύτερη d'Ugine, χρονιά η une οποία initiative διοργανώνεται αυτός ο qui a κύκλος commencé il y a déjà αποκοινού plusieurs διαδικτυακών mois. συναντήσεων. C'est une série Είναι η ώρα να de δώσω το λόγο discours, στην κυρία disons, numériques, Τσαλαμπόνη προκειμένου να digital, μας par παρουσιάσει des excellentes το θέμα της. académiciens, professeurs. Donc, Monsieur Ευχαριστώ Catherine πολύ, Salabouni, je vous αγαπητέ donne la Νίκο. parole. Merci beaucoup, Θα cher ήθελα να Nikos. εκφράσω τις θερμές μου Je tiens tout ευχαριστίες για την d'abord à ευγενική exprimer mes πρόσκληση να sincères συμμετάσχω στη remerciements pour σειρά l'aimable διαλέξεων invitation που à διοργανώνουν participer από κοινού η à Μετρόπολη la Γαλλίας και το série Vicariάτο co-organisée Γαλλόφωνων par Ολλών la του Métropole de France, le Πατριαρχείου Patriarcat œcuménique et le και η Ακαδημία Vicariat Saint-Marie de Θεολογικών Paris et Σπουδών Saint-Alexis Βόλου. d'Ugine Ζητώ et συγγνώμη évidemment διότι τα γαλλικά μου δεν à l'Académie επαρκούν d'études και théologiques έτσι de θα πρέπει Volos. να μιλήσω στα Je ελληνικά. m'excuse car je veux Ευχαριστώ m'exprimer λοιπόν εκ en των grec προτέρων τους car mon μεταφραστές français και όσους est très pauvre, εργάστηκαν για donc να je tiens à υπάρξει η δυνατότητα remercier της μετάφρασης dorénavant απόψινής μου παρουσίασης, l'interprète αλλά και pour son όσους με travail ce soir, υποστηρίζουν et τεχνικά évidemment και γραμματιακά. à toutes Και les autres φυσικά, personnes qui θερμές οι sont ευχαριστίες responsables μας pour σε le όλες soutien, και disons, όλους που είσαστε technique σήμερα εδώ. de cette réunion Θα ce ήθελα να soir. ξεκινήσω Je από δύο voudrais παραδείγματα, commencer τα par οποία deux πιστεύω exemples. ότι Deux παρουσιάζουν exemples qui me ιδιαίτερο semblent ενδιαφέρον particulièrement για το θέμα της intéressants απόψινής pour συζήτησης. cette discussion. Πρώτον, διότι προέρχονται από δύο Premièrement, parce qu'ils διαφορετικές proviennent de χριστιανικές deux traditions παραδόσεις και chrétiennes επομένως différentes. προσφέρουν δύο Et διαφορετικές deuxièmement, οπτικές. parce Και qu'il illustre de δεύτερον, manière γιατί με très claire πολύ la σαφή τρόπο réception, αποτυπώνουν l'approche την théologique πρόσληψη, τον et la θεολογικό compréhension ανασχολασμό et και την l'expérience έμπρακτη pratique κατανόηση και εμπειρία ενός d'un ιδιαίτερου σημαντικού sujet θέματος, ειδικού public θέματος, particulier, του ένου δηλαδή, της à δοξολογίας του savoir la Ποιητή, louange et του l'éloge Θεού, du Dieu από τα créateur δημιουργήματά του. à partir de sa Το πρώτο création. παράδειγμα είναι ο Άγιος Le premier Αμφιλόχιος exemple, c'est Μακρύς, Saint ο οποίος είναι Amphilochios γνωστός για Macris, την qui est αγάπη που connu pour έτρεφε για son τα amour δέντρα. des arbres. Συνήθιζε κατά τις Saint μαρτυρίες Amphilochios όσων τον Macris γέννησαν να λέει avait το l'habitude de εξής. dire, selon les témoignages Ξέρετε de ότι ο ceux qui ont Θεός έχει vécu, δώσει κι ce qui άλλη μια suit. εντολή Savez-vous que που δεν Dieu είναι a donné un καταγραμμένη autre στην Αγία commandement qui ne Γραφή? figure Να pas dans αγαπάτε la τα Bible? δέντρα. Aimer les Ο arbres. Άγιος μιλούσε με στοργή, Saint μάλιστα για ένα Amphilochios πεύκο που ο Macris ίδιος είχε φυτέψει, parlait de τον son amour πρωτογιό του pour όπως τον l'arbre. έλεγε. Σε Et μία il a même επιστολή που parlé έστειλε de σε ένα son premier πνευματικό arbre, παιδί το son Σεπτέμβριο του premier-né. Dans une lettre 1953, adressée à l'un de ses enfants en περιγράφει ως septembre εξής τη 1953, λειτουργική il εμπειρία στη décrit comme suit γυναικεία μονή του l'expérience Αγίου Μινά liturgique στην vécue Αίγινα, dans την le οποία ο sanctuaire ίδιος είχε féminin de ιδρύσει. Saint Minas sur l'île d'Égine, Έχομαι qu'il μια avait μικρή lui-même ταράτσα, fondée. λέει, Il που εκεί disait, πάνω nous τα avons βράδια έγινε το une terrasse εσπερινός και το là-haut où απόδειπνο nous και μαζί avons με τα σαδελφάς le repas du συμψάλλουν τα soir, πεύκα euh, και η et θάλασσα. avec les Ο sœurs, δε les pins Γιώνης et με la τη mer μελαγχολική chantent. του φωνή Et νομίζεις le ότι petit λέγεται oiseau qui s'appelle Κύριε Dionys, avec Λέησον sa voix και έτσι τα mélancolique, πάντα on peut εδώ entendre μιλάνε και qu'il dit δοξολογούν Seigneur, όλα. ayez pitié. Ainsi, Ο Άγιος tous y Ασκητής parlent et μιλά louent για le μια από κοινού Créateur. προσευχή και Le saint δοξολογία του Θεού, ascète parle στην de la οποία ως prière εισόδημα commune μπαίνει
du Dieu dans laquelle également, en tant que membre de la même communauté de prière, les hommes y participent, évidemment les moines et le reste des créatures inanimées et vivantes, les arbres, la mer, les oiseaux. Για το περιβάλλον, και αυτό είναι το δεύτερο παράδειγμα, το Dans Μάιο του son octave du mai 2015, 2015, η οποία φέρει τον τίτλο «Δοξασμένος intitulé να είσαι», Glorifié εμπνευσμένο από τα sois-tu, λόγια του titre Αγίου inspiré Φραγκίσκου της du Ασσίζης. mot du Ο Saint Πάπας Valentin d'Assise, Φραγκίσκος θυμίζει le αυτό το pape κοινό ύμνο και François τη met en lumière συγγένειά μας με cet την hymne υπόλοιπη commun et δημιουργία notre και parenté. τονίζει πως η ομορφιά Et της il dit δημιουργίας και η que κοινή μας la beauté de προέλευση la από τον création, δημιουργό notre origine Θεό commune du πρέπει να divin, είναι το κίνητρο doivent που θα être μας la οδηγήσει στη λατρεία και motivation de τον tout ce ύμνο que του Θεού. nous faisons. Στο άσμα των δημιουργημάτων, το οποίο παρατίθεται στην εγκύκλιο, Lors Άγιος de son Φραγκίσκος discours, εκφράζει Saint αυτόν τον κοινό Francis ύμνο. parle de cet Λέει, hymne. Il dit, «Δοξασμένος να είσαι, Κύριέ μου, μαζί Glorifié με όλα sois-tu, τα Seigneur, δημιουργήματά σου, avec toutes les ιδιαίτερα τον créations, et αδελφό ήλιο, spécialement που le είναι η frère μέρα Soleil, μέσω του οποίου dont μας c'est δίνει το l'heure et par φως. lequel il lui donne la Δοξασμένος να lumière. είσαι Glorifié για την αδελφή sois-tu Σελήνη και τα αστέρια, pour για τον αδελφό le άνεμο, frère στη Lune, φύση, les το νερό και étoiles, τη φωτιά. l'eau, Μολονότι στο θεολογικό λόγο του bien Φραγκίσκου que της dans le Ασσίζης livre de και του Francis ομώνυμου d'Assise pontifica η et έμφαση du βρίσκεται στην pontifique ομορφιά και τη homonyme, σοφία των le psyché se δημιουργημάτων, trouve η dans οποία la οδηγεί sagesse des τελικά στην créations qui δοξολογία του conduit Θεού, finalement όπως θα δούμε στη συνέχεια, au η εμπειρία που Créateur. περιγράφεται L'expérience φαίνεται qui est πως bien είναι κατά βάση décrite η ίδια με εκείνη του Αγίου est Αμφιλοχίου, la même avec celui εκείνη de του Saint ασκητή που μέσα από Amphilochius, την εγκύτητα προς cette τη δημιουργία personne de βιώνει τη l'ascétisme συγκλονιστική qui εμπειρία vit του κοσμικού l'expérience ύμνου προς de το δημιουργό. l'hymne cosmique Η ιδέα δεν vers είναι le καινούρια, Créateur. αλλά έχει L'idée τις n'est pas ρίζες της nouvelle, μέσα στην mais βιβλική trouve sa παράδοση και τη μετέπειτα tradition ερμηνεία dans και la tradition πρόσληψή της στην biblique πατερική και et dans son ασκητική γραμματεία. interprétation et son adoption Είναι όμως dans les ενδιαφέρον και textes. άξιο προβληματισμού Il est ότι αυτό toutefois το βιβλικό intéressant et digne de θέμα, ενώ του réflexion que ce ύμνου της concept δημιουργίας, biblique σπάνια προσεγγίζεται ή soit αξιοποιείται στο rarement σύγχρονο abordé οικοθεολογικό ou διάλογο, exploité, disons, dans les ενώ discours συχνά στην ορθόδοξη écotéologiques θεολογία contemporains, γίνεται alors que λόγος για la τον théologie άνθρωπο ως orthodoxe ιερέα της parle κτήσεως, souvent ένα de l'homme οικοθεολογικό comme du μοντέλο που prêtre de la αποτελεί την création, κατεξοχήν une μάλλον ontologie συμβολή της écotéologique ορθόδοξης de l'homme θεολογίας και qui est la πνευματικότητας στο prémisse σύγχρονο du débat οικολογικό προβληματισμό écotéologique. των χριστιανικών εκκλησιών. Η συμμετοχή της υπόλοιπης Exceptionnellement, la δημιουργίας στον participation du ύμνο του reste de la δημιουργού création à και ο l'heure du ρόλος της Créateur στην et son κοσμική rôle dans la λειτουργία και liturgie et la δοξολογία théologie, παραμένει disons, συνήθως περιφερειακή, séculière, sont αποσιωπάτη, marginalisés καθώς ou προτείνεται réduits ο au silence, ανθρώπινος alors que le ιεραρχικός rôle ρόλος μέσα σε αυτό. sacerdotal de l'homme est privilégié. Μολονότι συχνά τονίζεται Bien σε que la σχετικά κείμενα compréhension ορθόδοξων θεολόγων η μυστηριακή και sacramentale μυστική de κατανόηση του l'osmose soit κόσμου, souvenue soulignée dans στην les textes πραγματικότητα pertinents des αυτή théologiens η orthodoxes, θεώρηση μέσα από το en ευχαριστιακό réalité, παράδειγμα εστιάζει à travers περισσότερο ce στην paradigme ανθρώπινη eucharistique, λατρευτική elle se πράξη και concentre πρωτοβουλία. davantage sur l'acte Μπορεί et βέβαια τα l'initiative βιβλικά κείμενα που dévotionnelle de l'homme. περιγράφουν τον Il se ένο peut της bien sûr δημιουργίας que να dans ces textes καταλαμβάνουν την bibliques ιδιαίτερη θέση décrit τους la μέσα cause de στην la ορθόδοξη création et θεολογία. soit écrasant dans sa Φαίνεται place particulière όμως dans πως le paradigme τελικά δεν eucharistique, γίνεται il semble κατανοητός que ο finalement τελικός ρόλος le της rôle δημιουργίας στο central de la σύνολό της création και όχι est μόνο εκείνος του méconnu dans son ανθρώπου, τον ensemble. οποίο φαίνεται να περιγράφουν. Θα είχε λοιπόν Il serait ενδιαφέρον να donc δούμε intéressant de εάν το voir βιβλικό θέμα της si le συμπαντικής thème δοξολογίας του biblique δημιουργού, du στην οποία καλείται Créateur να συμμετάσχει και ο est άνθρωπος, bien compris, ακολουθώντας το où παράδειγμα évidemment των άλλων l'homme est invité à δημιουργημάτων, participer, έχει κάποια σημασία στο si σύγχρονο évidemment οικοθεολογικό est προβληματισμό pertinent dans και αν cette θα μπορούσε problématique ενδεχομένως actuelle de να οδηγήσει l'écothéologie. σε μία Et si αναθεώρηση vraiment on ή peut και avoir περαιτέρω peut-être un ανάπτυξη της réexamen, un ορθόδοξης développement οικοθεολογικής poussé de la πρότασης. proposition Στο écothéologique. πρώτο μέρος της εισήγησής Dans la μου première θα partie εστιάσω de σε mon τρία discours, βιβλικά je παραδείγματα. veux me concentrer Ένα sur από την trois Παλαιά exemples και δύο bibliques, από τη un Καινή de Διαθήκη. l'Ancien et deux du Στο σύντομο Nouveau σχολιασμό Testament. τους ελπίζω να αναδειχθούν στοιχεία τα J'espère οποία que στη lors de ce συνέχεια, commentaire στο δεύτερο μέρος της ontologique qui απόψινής fera apparaître ομιλίας, des éléments dans la θα seconde partie de αξιοποιηθούν mon σε μια discours seront επανεκτίμηση utilisés pour και ενδεχομένως τον réévaluer μετριασμό του et εγγενούς peut-être ανθρωποκεντρισμού της atténuer ορθόδοξης cette οικοθεολογικής πρότασης του ιερέα écothéologie της orthodoxe κτήσεως. nouvelle du prêtre de la création. Προκαταβάλλοντας τη συζήτηση, En θα θέσω την anticipant la αλλαγή του discussion, je ερωτήματος propose de εκκίνησης changer της le point de οικοθεολογικής départ de la συζήτησης. discussion écothéologique. Το κυρίαρχο ερώτημα της Le thème οικοθεολογίας σε dominant όλες de τις χριστιανικές l'écothéologie dans toutes παραδόσεις les traditions είναι συνήθως chrétiennes εκείνο της est σχέσης του ανθρώπου généralement με την celui de υπόλοιπη de δημιουργία. la relation Τι μας διδάσκει δηλαδή η Αγία entre Γραφή για τη la σχέση μας création με την elle-même. φύση Qu'enseigne και la πώς Bible sur la αυτή η relation σχέση entre μπορεί να Jésus et la μεταβληθεί από création, ainsi sur la τυπηριακή manière dont εξέταση cette και relation peut être δυνάστευση σε transformée de la εγκύτρια, domination et de βιώσιμη και l'oppression δίκαιη à une gestion ενδεχομένως douce, διαχείριση durable et της juste de la δημιουργίας ή και στον création αγιασμό της. ou à sa Το sanctification. ίδιο το ερώτημα La question εκκινεί, elle-même όπως είναι αναμενόμενο, από part την comme ανθρωποκεντρική on peut θεώρηση του κόσμου. s'y attendre Κάτι d'une φυσικό vision και εύλογο, anthropocentrique. αφού η Ce qui est οικολογική naturel et κρίση plutôt είναι logique, puisque la ανθρωπογενής crise και τα κείμενα écologique της est χριστιανικής παράδοσης anthropogénique είναι et les προϊόντα textes ανθρώπων
sont de la tradition chrétienne est un produit de l'être humain. Après tout, le temps de cette réflexion a été donné par Lynn White Jr. en 1967 dans son article très discuté sur la crise écuménique qui, comme par hasard, a donné lieu à la réflexion chrétienne en cours jusqu'à ce jour. Les réponses dans le texte de White vont de la négation pure et simple de l'invalidité de la critique à la fructueuse critique de la tradition chrétienne, biblique, ou un, disons, détachement, c'est-à-dire l'intention de souligner la relation écologique et son respect de l'environnement, quelque chose qui va de soi, évidemment, dans la tradition chrétienne, selon cet aspect, ou, disons, une humeur plutôt autocritique, c'est-à-dire un regard critique, une distinction par rapport à une partie de cette tradition. Mais la question est, quelles seraient la conclusion ou les conclusions si cette question était posée de manière différente, en prenant, bien sûr, compte les textes bibliques qui parlent de la création. Si, c'est-à-dire, au lieu de regarder la relation de l'homme à la création, nous devions peut-être chercher dans notre texte la façon dont le reste de la création est connecté avec Dieu, indépendamment de l'homme. Si on se concentre à la qualité, au contenu et à la réalité susmentionnée. Une telle question changera bien évidemment notre perspective et peut-être ferait-elle ressortir des aspects du discours divin qui sont peut-être mal compris, mais surtout utiles. Il est peut-être également utile possible la réponse à cette question d'être analysée et explorée avec soin, car les réponses à cette question conduiraient à la question précédente de la relation entre les humains et le reste de la création sur un nouveau fondement. Donc, le premier point dont je tiens à focaliser, selon le texte biblique, c'est l'hymne de l'invitation de la création à l'homme. Il est possible, bien sûr, que les textes bibliques ont été créés par des hommes, qu'ils adoptent souvent une osmose hiérarchique fleurie au sommet de la pyramide vers Dieu et l'homme lui-même, et que certains d'entre eux soient caractérisés par un anthropocentrisme inhérent, qui donnent de la lumière, d'autres perspectives moins anthropocentriques et cachent peut-être les voies du reste de la création en leur sein. L'histoire biblique contemporaine a développé une approche herméneutique critique systématique qui, à l'aide des outils herméneutiques tels que le principe d'ouverture, a mis en lumière ces voies et démontré leur signification théologique dans le texte biblique. En outre, on a eu la formulation d'une série de critères herméneutiques qui, lorsqu'ils sont applicables au texte, peuvent révéler leur plus ou moins grande signification écothéologique. Les voici dans la forme proposée par l'équipe d'Exeter parce qu'ils combinent et clarifient les préoccupations écologiques contemporaines et théologiques chrétiennes de la création et du salut, donc ils peuvent avoir des implications pour les communautés chrétiennes. Tout d'abord, la beauté de la nature, par la suite, l'humanité en tant que partie de la communauté de la création, l'interconnexion de la nature, l'humanité en tant que partie de la communauté de création, l'interdépendance de l'humanité avec la communauté, l'humanité en tant que partie de la communauté de la création et l'interdépendance de l'humanité. Il est donc nécessaire de bien comprendre que parmi ces nous avons l'hymne de la création, évidemment, sa douceur, alors que dans les autres textes, on constate une similité avec les autres créations. L'Ancien Testament contient un certain nombre de textes dans lesquels l'hymne de toutes les créations
aux Το créateurs sont συγκεκριμένο θεολογικό θέμα proposés. κυριαρχεί, όπως είναι άλλωστε αναμενόμενο, στους ψαλμούς, Évidemment, on voit dans les εξαιτίας psaumes του à ποιητικού cause και του λειτουργικού τους de χαρακτήρα. l'aspect poétique Η et même δημιουργία, είτε mythique. μόνη της, είτε La μαζί με τον création, άνθρωπο και avec ειδικότερα τον ou Ισραήλ, sans l'homme, et surtout δοξολογεί το Israël, Θεό στους ψαλμούς, est για en train παράδειγμα, de 69, parler 96, dans les 98, psaumes 103, 69, 148 και 103, 150, 148, αλλά και στο βιβλίο του Ισαΐα στο 96, κεφάλαιο et même dans le 42 livre και d'Isaïe, στο dans le γνωστό ύμνο partie των 42, τριών évidemment υπαίθρων dans στο les chants, ελληνικό κείμενο του dans le Δανιήλ, στο texte τρίτο grec de κεφάλαιο του Daniel, βιβλίου. dans Σε όλα le αυτά τα chapitre numéro κείμενα, η 3. Dans πρωτοβουλία tous ή ces τον textes, πρώτο λόγο τον έχει συνήθως η l'initiative δημιουργία, η euh, οποία λειτουργεί est liée à la ως το création. La παράδειγμα για τον création άνθρωπο qui ή ως imite εκεί l'homme που comme τον exemple ou προσκαλεί να l'invite ενώσει τη à φωνή του στη δική ajouter της σε sa voix αυτόν à το la τμήμα του sienne dans σύμπαντος. ce hymne de Ιδιαίτερη θέση l'univers. ανάμεσα σε αυτά τα Une κείμενα place καταλαμβάνει particulière αναμφισβήτητα ο parmi ces Ψαλμός textes est dans 148, le psaume κάτι το οποίο έχει 148 ήδη επισημανθεί από qui τους a bibliques déjà ερευνητές. été Επιτρέψτε μου να mentionné τον par διαβάσω les εδώ auteurs από du την biblique. πρόσφατη νέα Permettez-moi de le μετάφραση lire par του la Ψαλτηρίου της traduction Ελληνικής Βιβλικής du psautier de Εταιρείας. la Société biblique hellénique. Από τους ουρανούς τον Κύριο εξυμνείται, αυτόν υμνείται στα ύψη του ουρανού. Αυτόν υμνείται όλοι του οι άγγελοι, αυτόν υμνείται όλες του οι ουράνιες δυνάμεις. Αυτόν υμνείται ο ήλιος και η σελήνη, αυτόν υμνείται όλα τα αστέρια και το φως. Αυτόν υμνείται η υψηλότερη ουρανή και τα νερά που βρίσκονται από τους ουρανούς πιο πάνω. Το όνομα του Κυρίου ας εξυμνούν, γιατί αυτός είπε και έγιναν, πρόσταξε αυτός και δημιουργηθήκαν. Για πάντα τα στερέωσε και ατέλειωτα μέσα στους αιώνες έδωσε πρόσταγμα που δεν θα ακυρωθεί. Από τη γη τον Κύριο υμνείται, δράκοντες και τα βάθη όλα της θάλασσας τα πίθμενα. Φωτιά, χαλάζι, χιόνι, πάγος, ανεμοθύλα, L'oratrice est en train όσα de το πρόσταγμά του lire εκπληρούν. Τα la βουνά και ο traduction du psautier de la χιλόφυλλοι, τα Société καρποφόρα biblique δέντρα και hellénique qui οδικέδροι, parle de τα l'heure du άγρια παιδιά Seigneur, και όλα τα de ζωντανά, τα l'importance de la ερπετά mer, και de τα la πετρίμενα terre, πουλιά, της de la γης οι grêle, la neige, βασιλιάδες la και όλοι οι glace, λαοί, οι cette άρχοντες, οι glorification de πολιτικοί, οι ce point κυβερνήτες, παλικάρια και de κοπέλες, γέροι και la παιδιά μαζί, nature, de cette το nouvelle όνομα του Κυρίου écotologie. ασυμνούν, γιατί μονάχα το δικό του όνομα τόσο πολύ δοξάστηκε, η δοξολόγησή του απλώνεται σε γη και ουρανό. Το σφρίγος του λαού του θα το αυξήσει, ύμνος σε όλους τους πιστούς του θα αποδοθεί, σε όλους τους απογόνους του Ισραήλ, στο λαό που είναι ο δικός του. Ο ύμνος αυτός ξεχωρίζει Cet για δύο hymne ne στοιχεία που έχουν distingue ενδιαφέρον que σε μια deux éléments οικολογική ανάγνωση. qui ont une lecture, Πρώτον, disons, διότι περισσότερο από écotologique. οποιαδήποτε D'abord άλλη parce que plus que βιβλική toute περιγραφή του autre συμπαντικού préfiguration ύμνου, biblique de l'hymne απαριθμεί biblique, όλα τα il décrit δημιουργήματα τα toutes οποία les αναπέμπουν τη créations δοξολογία και τον qui ύμνο τους récitent στον leur ίδιο louange et του. leur hymne dans le propre hymne. Μάλιστα, ανάμεσα En σε αυτά fait, τα δημιουργήματα parmi ces créations, συμπεριλαμβάνονται nous όχι devons μόνο εκείνα για τα οποία είναι faire προφανής η allusion non ομορφιά και η seulement à ceux qui sont χρησιμότητά τους, manifestement αλλά και κάποια που απειλούν τον beaux et άφροσο cotons, mais και τον aussi d'autres qui κατορθώβουν, η sont, φωτιά, menacent το l'homme ou χαλάζι, ο l'aspirent. Comme πάγος, j'ai η dit, le feu, ανεμοθύελα, la craie, la αλλά και οι glace, la δράκοντες στα βάθη tempête, της θάλασσας et και τα même les άγρια dragons παιδιά. dans les profondeurs de la mer et les Οπωσδήποτε bêtes. εδώ Évidemment, προϋποτίθεται το αρχαίο κοσμοίδωλο, το οποίο on διαφέρει parle βέβαια από το évidemment δικό d'un μας. cosmoïdole qui Η ne αναφορά ressemble σε pas à le δράκοντες nôtre. και La όλα τα référence au ανεξέλεγκτα dragon από et τον à tous άνθρωπο les éléments στοιχεία qui échappent au οδήγησαν contrôle de αρκετούς l'homme a ερμηνευτές στην conduit de nombreuses υποβάθμιση της σημασίας αυτών των μεταφορών interprétations και τη de ces σύνδεσή τους με το références et de leur φόβο και την lien ιδέα του avec la πρωταρχικού peur et χάους l'idée που du chaos κυριαρχεί στις αρχαίες primordial qui κοσμογονίες της Αιγής domine Ανατολής. dans Είδαν les λοιπόν ossuaires antiques. τον Donc, ψαλμό ils ως ont μία donc απάντηση vu σε αυτή dans την cet αντίληψη. psaume une Μια réponse à τέτοια ce θεώρηση concept. όμως φαίνεται να θέτει Une σε telle δεύτερη approche, σημασία το ρόλο mais που de côté peut-être le διαδραματίζει rôle η βιβλική dicté ιστορία της dans δημιουργίας, l'histoire biblique στην de la οποία création, μάλιστα ο Ψαλμοδός κάνει ευθεία où αναφορά στους on a τύπους une 5 και 6. référence au type 4 et Όλα τα 5. δημιουργήματα, Toutes les ακόμα και αυτά που créations, παραμένουν même les ακατανόητα και créations qui αδιθάσευτα από τον semblent, άνθρωπο, disons, αναγνωρίζουν το δημιουργό difficiles à τους bien και τον comprendre, ύμνο ils του. reconnaissent le Το Créateur. δεύτερο στοιχείο είναι Le ότι η κρίση deuxième point, ξεκινά αυτόν τον c'est ύμνο, que cette προείσταται création δηλαδή commence αυτής par της ce κοσμικής psaume, δοξολογίας και ο άνθρωπος ακολουθεί. et évidemment Καλείται l'homme για την ακρίβεια να ενώσει τη continue. Donc, φωνή του σε εκείνη nous της devons se υπόλοιπης mettre de côté notre voix δημιουργίας. avec le voix de la Εδώ création. δεν πρόκειται για μια πρωτόγονη και Ici, il ne απλοϊκή s'agit εικόνα pas της d'une, δημιουργίας όπως έχει disons, υποστηριχθεί από aspect κάποιους. plutôt Απέναντίας. Ο Ψαλμοδός περιγράφει τον κόσμο σε ένα οργανωμένο σύστημα simpliste. και ο Mais άνθρωπος si on αποτελεί parle μέρος αυτού του κόσμου. on voit que l'homme fait partie Οπωσδήποτε de η cet γλώσσα του effort. ψαλμού είναι Évidemment, μεταφορική, la langue μύταφορη. est Αυτό όμως δεν métaphorique, μπορεί να c'est une μειώσει τη langue σημασία αυτής της εικόνας ή να qui est toujours μετριάσει τη importante σημασία της αλήθειας που θέλει et souligne que la να création αναφέρει. a son Όλος ο propre valeur. κόσμος, ο οποίος δημιουργήθηκε και Tout le monde qui a στηρίζεται été από το Θεό του créé Ισραήλ, par αναπέμπει ύμνο le στον peuple δημιουργό. d'Israël est en Και train de όλος ο parler de κόσμος cette importance. καθίσταται ο Évidemment, tout le ναός του monde Θεού
est στον le οποίο temple de Dieu λειτουργεί και υμνουδεί où δεν είναι μόνο οι άνθρωποι, αλλά nous avons κυρίως le και peuple et πρώτιστα toutes les τα autres υπόλοιπα personnes qui sont, δημιουργήματα. les autres font partie de Η cette θέση grande που έχει création. διατυπωθεί, Donc la ότι ο ψαλμός position εδώ μάλλον adoptée que le psaume τονίζει ότι η peut-être est en δημιουργία είναι train de κυρίως ο souligner βοηθός και que υπηρέτης των ανθρώπων στο δικό του ύμνο, on parle ο évidemment οποίος d'une εμέσως πλησαφώς nouvelle approche, δεν φαίνεται να υποστηρίζεται από το ίδιο peut, το κείμενο. n'est pas soutenu Επίσης, dans le δεν είναι texte απλά ο itself. υπηρέτης, αλλά ο Donc προεστός, ici, on parle το que υπόδειγμα και ο τόπος της on parle αποκάλυψης ici του de la μεγαλείου thèse qui a δικαίου une δημιουργού. importance qui est soutenue par le texte Άλλωστε, lui-même. με αυτόν τον λιγότερο ανθρωποκεντρικό Évidemment, τρόπο avec cette φαίνεται πως approche κατανοήθηκε qui ο n'est pas vraiment συγκεκριμένος ψαλμός anthropocentrique, on από peut μέρος bien της comprendre ce psaume αρχαίας de la χριστιανικής part ερμηνευτικής de παράδοσης. l'herméneutique Γράφει χαρακτηριστικά ο chrétien Ευσέβιος ancien. Κεσαρίας στην ερμηνεία του Eusebius de ψαλμού, César ούχος est en train de πάντων dire que ψυχής και λόγου μετεχόντων, αλιστάφτα του λόγου με τυλιχώτας αποβλέπει και λέβει, και την τούτης γενομένη σοφία καταμαθάνοντας τον ποιητήν ανυμνήν. Δηλαδή, δεν απευθύνεται ο c'est-à-dire, ψαλμός σε ce όσους psaume δεν n'est pas μετέχουν, lié à toutes personnes qui ne δηλαδή font σε αυτά pas τα όντα partie, disons, στην ψυχή και de στο toutes les λόγο, αλλά η créations dans leur προδομή του âme, mais ψαλμοδού εδώ ici, ce απευθύνεται qu'on σε peut εκείνους που constater, c'est le μετέχουν σε fait que αυτά τα nous voulons δύο, surtout δηλαδή στους participer ανθρώπους, dans ces deux και τους aspects καλεί να μάθουν et από τη ils σοφία les αυτών των invitent à bien comprendre δημιουργημάτων de cet και να hymne ελύσουν το δημιουργό ακολουθώντας το παράδειγμά τους. et Ο suivre Ευσέβιος l'exemple εδώ, du Créateur. όπως και άλλοι πατέρες που Eusebius, αναφέρονται alors σε que αυτόν d'autres τον pères ψαλμό και σε άλλα παρόμοια βιβλικά qui font κείμενα, allusion dans ce texte et εξηγούν d'autres textes επίσης et σε sont τι en train συνίσταται d'expliquer αυτός ο ύμνος των qu'est-ce que c'est δημιουργημάτων. cet hymne à la Τα création. δημιουργήματα υμνούν το Évidemment, les Θεό με την créations sont en ομορφιά train de τους, parler και η αναγνώριση αυτού de του ce texte κάλους από et τον άνθρωπο τον si on comprend εναπέμφει στο cette δημιουργό. beauté est liée au Εκπληρώνοντας το λόγο Créateur. της ύπαρξής τους, όλα τα Et δημιουργήματα c'est ainsi que δοξολογούν toutes και les μαρτυρούν το créations μεγαλείο και τη parlent σοφία του Θεού. Η de la κατανόηση και sagesse du μελέτη Dieu των λόγων et la αυτών των όντων, révélation για να de χρησιμοποιήσω εδώ ces την termes γνωστή pour ιδέα του Μάξιμου του ομολογητή, utiliser οδηγεί ce τον terme de άνθρωπο στη Maximus, γνώση του Θεού de και στη Maximus, λατρεία je του. crois, nous aide Καθίστανται bien λοιπόν à όλα τα comprendre l'importance du δημιουργήματα, Dieu. Donc, toutes les το créations μέσο και ο τόπος sont le αποκάλυψης του biais, le Θεού και της moyen επιφάνειας, de la κάτι που révélation du πολύ Dieu, συχνά το βρίσκουμε quelque στα chose κείμενα qu'on της peut Παλαιάς vraiment και της voir Αγίας dans les Διαθήκης. textes du Αναπτύσσοντας λίγο Nouveau et de l'Ancien περισσότερο αυτή την Testament. ιδέα του Donc, pour συμπαντικού parler de ύμνου, cette ο Ρίτσαρντ idée Μπόκχαμ, de ce γνωστός Dieu, μυστικός, Richard σημειώνει Boham εύστοχα πως note αυτός ο avec justesse ύμνος que δεν ce hymne προκύπτει μόνο από την ομορφιά της n'est non seulement de δημιουργίας, la beauté de la αλλά και από την création, mais aussi ιδιαιτερότητα de και la το ξεχωριστό και particularité, το la nature μοναδικό του κάθε spéciale et unique δημιουργήματος. de chaque Τον création, ιδιαίτερο σκοπό που du but, υπηρετεί disons, μέσα στη particulier qu'elle δημιουργία, sert au το sein de καλόν la υγείας création. της ύπαρξής του, C'est-à-dire δηλαδή ce που δεν bien αφορά qui n'est μόνο pas την seulement une question ποιότητα, de αλλά και το ρόλο qualité, του μέσα mais στον κόσμο. aussi son rôle dans Μετέχοντας le monde. λοιπόν στην αρχική En ευαρέστηση του δημιουργού participant για dans τα ce καλά plaisir νέα initial du δημιουργήματά Créateur, του, de cette très bonne αναγνωρίζουμε με création, nous ευγνωμοσύνη και χαρά reconnaissons dans la τον ίδιο τον gratitude δημιουργό. la joie du Το δεύτερο Créateur σημείο lui-même. από τα βιβλικά κείμενα. Le deuxième Ο ύμνος της partie, δημιουργίας ως μαρτυρία. l'hymne de la Ο création ύμνος της comme témoignage. δημιουργίας L'hymne de la όμως δεν είναι création μόνο ένα ξέσπασμα n'est pas ευγνώμονης cependant χαράς και un déversement δοξολογίας. de joie et Μπορεί de louange ταυτόχρονα να ingrate. είναι η Elle peut être en même αδιάψευστη temps le συνεχής και témoignage αδιαπραγμάτευτη incessant, μαρτυρία continu et για το ininterrompu μεγαλείο και de το la σχέδιο του Θεού. grandeur et Αυτό δηλώνει με des saints de σαφήνεια ο Dieu. ίδιος ο C'est ce qui Ιησούς affirme στο clairement κατά Jésus Λουκάν lui-même Ευαγγέλιο, dans l'évangile de στο Lucas γνωστό lors περιστατικό de της εισόδου l'incident του bien Ιησού connu για de το l'entrée de πτώχευση Jésus et de ses Ιερουσαλήμ disciples à πριν από το Jérusalem πάθος. juste avant Και la πάλι Passion. παραθέτω το κείμενο Je από τη cite à μετάφραση nouveau le Ελληνικής texte à Λογικής partir de la Αφέντη. traduction de la Société biblique Όταν ο hellénique. Ιησούς πλησίαζε πια στο σημείο Comme που Jésus μετεχωρίζει από το approchait όρος du των point, il Ελαιών, descendait du mont το des πλήθος των Oliviers, μαθητών του la foule de άρχισαν να ses δοξάζουν disciples se χαρούμενοι mit το à Θεό με louer δυνατή Dieu d'une φωνή voix για όλα forte et τα θαύματα joyeuse που είδαν. pour tous les miracles qu'ils avaient Ευλογημένος vus. ο βασιλιάς που έρχεται Béni σταλμένος soit le από τον roi Κύριο, qui έλεγαν. vient à la louange du Ειρήνη Seigneur, στον disait-il. ουρανό και Paix δόξα dans στον les ύψιστο cieux et Θεό. gloire au Dieu. Μερικοί όμως από τους Φαρισαίους Mais του είπαν quelques μέσα από το pharisiens πλήθος, lui dirent, «Διδάσκαλε, du milieu de να la foule, επιτιμήσεις τους Maître, μαθητές σου». Και εκείνος τους reprend αποκρίθηκε. les disciples. Et Πρέπει leur να répondit, ξέρετε vous devez πως savoir αν αυτοί σωπάσουν, que s'ils οι se πέτρες θα taisent, κραυγάσουν. les pierres vont Η ιστορία crier. της εισόδου στην Le Ιερουσαλήμ, récit de l'entrée η à ενθουσιώδης Jérusalem υποδοχή από et de το son πλήθος accueil παραδίδεται enthousiaste κάπου par στους le τρεις foule συνοπτικούς. est aussi donné par les Στο trois κατά Λουκάν synoptiques. όμως υπάρχουν Mais κάποιες dans ιδιαίτερες l'évangile de Lucas, il y a πληροφορίες des που inventions παρουσιάζουν particulières ενδιαφέρον qui για το θέμα intéressent μας. notre Η question. πρώτη La είναι première η εκτενέστερη μορφή est της la forme υποδοχής από το étendue de la πλήθος και του réception δοξολογικού ύμνου των et l'hymne des μαθητών serments που παρασύρονται από τον qui sont γενικευμένο importés par ενθουσιασμό. l'excitation Ο généralisée. Λουκάς παραλείπει την Lucas αναφορά στη omet βασιλική la καταγωγή από référence à τον la Δαβίδ descendance την οποία μας royale παραδίδει ο Μάρκος du David qui και nous est livré συμπληρώνει par το ύμνο Marc με et μια complète l'hymne ευλογία της par ειρήνης στον
une eulogie de la paix dans les cieux
Une phrase qui renvoie à l'hymne des anges dans le récit de la Nativité, tel qu'il est livré dans l'Évangile de Lucas, chapitre 2, Gloire en Dieu. Donc, ainsi, la promesse de la venue de Dieu semble ainsi trouver ici sa confirmation. La seconde, le second ajout plutôt de Lucas est la réponse de Jésus à la critique effrayante des pharisiens pour ce martyr dans le comportement de l'homme de ses disciples. Jésus leur répond que même si les disciples se taisent, les pierres vont crier. Et leurs voix vont crier un hymne retentissant. Le motif des pierres qui crient et contrôlent ainsi les fleurs se retrouve ailleurs dans la Bible. Dans Habakkuk, par exemple, les pierres de l'ocre et la pourriture de bois des maisons crieront et jugeront les riches. Mais dans la tradition apocalyptique plus large, les pierres deviennent également les messagers du jugement de Dieu. Après tout, chez Lucas, juste après ce chapitre, et que dans l'ensemble de la tradition synoptique, les pierres de Jérusalem sont un motif de la prophétie apocalyptique de la destruction de la ville. Donc, je crois que ici, cependant, les cris des pierres ne doivent pas nécessairement être signe avant-coureur du jugement, puisqu'il est décrit comme une réponse au refus fleuri d'obéir au Dieu et Fils de Dieu, Jésus. Il se peut donc que nous assistons ici à une combinaison de l'apocalyptique de Dieu et de sa création. Donc, dans ce cas, l'hymne des pierres devient la réponse à l'échec humain et devient en même temps l'icône de la cruauté et de l'autosuffisance des hommes. Le thème, comme l'avons vu, est déjà connu à travers d'autres passages bibliques, mais ici on y ajoute l'élément supplémentaire du martyr, des louanges associé à la révélation du plan du salut. Ce que les hommes sont incapables de voir est discerné par le reste de la création, et surtout par ses membres les plus insensibles et les plus méprisés, les pierres. La même idée, à savoir les nus, de la création est également exprimée dans le psaume christologique du 2e chapitre de la lettre de Paul aux Philippiens. Dans le chant de Jésus, tout ce qui est céleste, terrestre et autochtone adore, et puis toute langue va bien comprendre l'importance du Dieu qui doit être glorifié. Ici, comme dans le psaume 148, le fardeau retombe sur le reste de la création que l'homme est appelé à entendre. La création n'est pas comprise comme la scène sur laquelle se joue le drame du salut humain, mais elle est acteur, témoin du salut, destinataire de la paix apportée par l'incarnation du Fils de Dieu, évidemment, en participant dans cet effort du salut. Troisième, c'est l'hymne eschatologique de la création. Cette participation ontologique et eschatologique à la joie et à la messe de Dieu qui s'exprime par une voix cosmique est développée de manière plus claire et même plus précise dans le dernier livre, l'Apocalypse. Il est vrai que nous associons généralement ce livre particulièrement paradoxal et difficile à des images de crise, de mort, de destruction écologique. Le message plein d'espoir dans le dernier chapitre, que si on parle de l'avènement de Dieu, que la réponse de l'Église que oui, je serai de retour, est un peu bizarre si on compare avec le monstre et les désastres cosmogoniques. Mais il est intéressant de noter que dès les premiers chapitres, la présence du reste de la création dans le plan de Dieu est affirmée et que dans ce tableau, on voit surtout l'un de la création. Dans le chapitre 5 de l'Apocalypse, numéro 13, le prophète entend toutes les créatures de l'univers, dans les cieux, sur la terre, sous la terre et dans la mer, chantent l'hymne suivant à Dieu.
que celui qui est assis sur le trône et l'agneau soit à jamais béni, béni et fort. Et voilà que les créations de Dieu joignent leur voix aux anges, alors que les hommes et le monde en général sont troublés par le mot qu'apporte le mal. Tout cela, bien sûr, changera à la fin dans la victoire, au milieu du terrible jugement, de la destruction et de la ruine. Ces créatures représentatives de toute la création louent Dieu, comme c'est le cas, bien sûr, noté cet aspect de l'Apocalypse doit être lié avec les 4 parties ontologiques dans le chapitre numéro 4, de 6 à 8. Il est certain que pour ces 4 animaux, l'idée dominante dans l'histoire est l'idée d'Irénéos qui symbolise les 4 évangiles. Ici, cependant, comme Bockman et autres interprètes notent que ces 4 animaux sont en train de représenter la vie, le lion, la vie éternelle, la bête, les animaux domestiques, l'aigle, les oiseaux et l'homme, l'humanité. Par ailleurs, le chiffre numéro 4 dans l'Apocalypse est lié à la terre et à la vie. Les 4 coins, c'est-à-dire les points de l'horizon, les 4 vents, la division en 4 éléments, mer, eau, air. Donc, si cette interprétation est valable et que la pertinence et le thème principal de cette section de l'Apocalypse sont, disons, valables, ici nous allons retrouver le temps commun de création. Il s'agit d'une lutte continue et ininterrompue malgré toutes les difficultés et les difficultés de ce monde, ses échecs et ses blessures. Les créations de Dieu, et pas seulement l'homme, donc l'un de ces créations, participe de manière stable à une heure commune à Dieu, à une heure où on veut imiter Dieu. Plutôt ici encore, les autres créations semblent imiter les représentants du reste de la création, ou encore une fois, elles assistent à inviter les hommes à les imiter. Si dans la création proto-humaine, la première création humaine imite en tant que précurseur de la glorification humaine commune, il semble en être de même dans l'oracle de la Nouvelle Jérusalem eschatologique de l'Ancien Testament. Ainsi, eschatologie est liée dans le monde biblique. Une fois, nous constatons un aspect commun entre gloire et création. La répétition constante des 3 aspects bibliques qui ont pour caractéristique commune la cause de la création a montré quelques éléments intéressants. Je pense que dans cette deuxième partie de notre discussion seront exploités dans une réévaluation plutôt autocritique mais fructueuse, espérons, du modèle éco-théologique. Celle-ci, évidemment, est liée à la relation de l'homme au reste de la création à travers l'expérience de la vie eucharistique de l'Église orthodoxe. Et deuxièmement, le rôle de l'homme en tant que prêtre de la création à travers cette liturgie œcuménique. Comme l'avons déjà mentionné, comme dans les autres propositions chrétiennes, cette question de l'écothéologie parfois est absent. Il est intéressant de noter que même dans le récent texte très important de l'orthodoxie pour l'éthos social de l'Église, qui veut ici surtout faire référence aussi au texte de la Grand Synode de Crète, nous avons un modèle plutôt anthropocentrique et le rôle entre création et homme, où nous parlons aussi de nouveau du prêtre de la création. Ici, la louange céleste des anges célestes et les impulsions des justes maintiennent une invitation à participer à l'adoration archétypale et parfaite. Le texte invoque la façon dont Dionysios Areopagitis est en train de comprendre le monde. Avant la dominante osmose adoptée, nous avons aussi la référence aux anges. Alors que le texte a une référence à l'Apocalypse, lignes 7 et 11, ne tient pas compte des 2 autres parties de l'Apocalypse qui sont liées à ce texte
qu'on a Επαναλαμβάνεται déjà επίσης parlé. η Donc, ιδιαίτερα προσφυλής on ιδέα fait aussi του allusion à ανθρώπου ως l'idée μεθόδευτου μεταξύ της κλειστής de δημιουργίας και l'homme του Θεού en tant δημιουργού que και ο ρόλος της son rôle avec le ιεραρχικής Créateur, le bien διαμεσολάβησης του créateur, ανθρώπου et έτσι cette ώστε το φως του πνεύματος intercession να διαπεράσει sacerdotale όλη την κλειστή φύση και ολόκληρη η κοσμική ύπαρξη qui να est ανυψωθεί προς bien την ενωτική mentionnée. ζωή. Αν και διακόνημα Bien que προσωπικό cela του puisse être κόσμου, η étayé par des ιεροσύνη του passages ανθρώπου εδώ spécifiques, παραμένει καθοριστική il για parlait την que la ανύψωση και relation την de l'homme est αναγέννηση toujours της υπόλοιπης importante. δημιουργίας. Μολονότι αυτό θα μπορούσε εν μέρει να Comme je disais, υποστηριχθεί από cela συγκεκριμένα peut χωρία être της bien Αγίας Γραφής, souligné par certaines φαίνεται parties να des textes. παραβλέπει την εξίσου βιβλική εικόνα Je crois του qu'on a έργου της l'impression de δημιουργίας και nier τις une συνέπειες που autre αυτή partie έχει στον importante τρόπο et les θεώρησης conséquences της et les implications que cela σχέσης του a pour ανθρώπου la με την manière dont la διvinité. relation de l'homme avec le reste de la Επιλεκτικά création est perçue. προκρίνεται ο πρωτεύων Elle ρόλος η privilégie de manière ανάληψη της sélective le rôle ευθύνης εκ principal et la μέρους των prise de ανθρώπων responsabilité για des την êtres humains αποδοχή του dans θεϊκού καλέσματος για l'acceptation τη de l'appel συντηρήση. divin au salut. Το μοντέλο της σχέσης ανθρώπου και Ce κρίσης modèle iconique de είναι la σαφώς relation entre homme et ανθρωποκεντρικό. création est Σε profondément αυτό anthropocentrique. υπολαμβάνει μια τριμερής διαίρεση μεταξύ Et του ici, nous δημιουργού avons Θεού, un του ανθρώπου ως aspect, μεθορίου, δηλαδή εκείνου που βρίσκεται une μεταξύ nouvelle δύο approche κόσμων, και της λοιπής δημιουργίας qui εκτός του qui est ανθρώπου. peut-être parfois Είναι méconnue. όμως γνωστή Je η crois πατερική qu'on a διμερής la διάκριση σε distinction κτιστό, με το patristique et οποίο partielle εννοούνται entre όλα τα le créé, par δημιουργήματα lequel on entend toutes les συμπεριλαμβανομένου και créations, του y ανθρώπου, compris l'homme, και σε άκτιστο. Η et αντίληψη l'incréé. για την ξεχωριστή θέση La του ανθρώπου στη conception δημιουργία, spéciale de l'homme dans la ο άνθρωπος création, ως κορονίδα σειρά l'homme étant le ιεραρχικά couronnement εννοούμενο ή d'un υπονοούμενο système σύστημα των des créations δημιουργημάτων, hiérarchiquement anonymes ou παραγνωρίζει nommées, τη βιβλική μαρτυρία méconnaît le ότι ο texte άνθρωπος biblique et le δημιουργείται témoignage την biblique que ίδια l'homme μέρα est με τα bien créé υπόλοιπα le ζώα. même jour avec les Και autres animaux. εκείνα, όπως και αυτός στο βιβλικό Et λόγο, alors que lui-même, alors que les χαρακτηρίζονται autres textes ως bibliques sont σάρξ caractérisés και έχουν en tant ψυχή, que δηλαδή ζωή. sarx, c'est-à-dire Η ils ont ίδια leur propre âme et ανθρωποκεντρική leur propre vie. θεώρηση φαίνεται La να même vision προκρίνει και πάλι anthropocentrique την semble ανθρώπινη encore σωτηρία privilégier le και η λοιπή salut δημιουργία γίνεται απλά ο anthropocentrique, mais le παθητικός reste de la θεατής του création Θείου simplement, Δράματος και της disons, ανθρώπινης ανταπόκρισης στη un μεγάλη δωρεά της être σωτηρίας. qui Στο γνωστό vit tout Παύλιο ça de κείμενο manière, των disons, Ρωμαίους 8, théorique. το Dans le συμπεριληπτικό psaume de Paul, Romains συστενάζει 8, και συνοδύνει le παίζει synodisme δευτερεύοντα ρόλο, a ενώ συχνά un rôle τονίζεται secondaire, ότι puisqu'il μόνο est ο souvent άνθρωπος θα souligné que seul θεωθεί, l'homme ενώ η sera κτήση θα considéré comme la μεταμορφωθεί. création Με ό,τι transformée, αυτός ο diétique. λεκτικός διαχωρισμός μπορεί ποιοτικά να Évidemment, on peut bien υποδηλώσει. comprendre que cela Κατά crée un συνέπεια, grand problème. Par στο conséquent, όραμα της κοσμικής λειτουργίας, όπου ο άνθρωπος dans λειτουργεί ή ce monde διαδροεί où ως ο l'homme ιερέας του κόσμου est, και disons, le κτίσει prêtre du διάφορα monde, εχθρικά από τον la άνθρωπο, création προσφέρεται για να αγιαστεί από τον est δημιουργό ici της, juste αναφέρεται και ενώνεται με τον δημιουργό της. pour se Ο mettre en μακαριστός contact avec le Μητροπολίτης Créateur. Περγάμου το περιγράφει αυτό με πολύ Le métropole de σαφήνεια. Λέει, Pergamos ο explique ιερέας cela είναι εκείνος de που manière παίρνει très στα χέρια του τον euh, κόσμο και τον très επαναφέρει clairement. στον Le Θεό. prêtre, c'est Είναι lui qui s'empare de εκείνος l'osmose et που le στη ramène à συνέχεια Dieu, et c'est φέρνει lui την qui apporte ευλογία του ensuite Θεού σε la εκείνους τους bénédiction de οποίους Dieu à ceux αναφέρει στο qui Θεό. l'apportent à Dieu. Μέσω αυτής της Par πράξης, cet acte, η κτήση la έρχεται σε κοινωνία με création τον ίδιο entre τον une Θεό. communion avec Αυτή Dieu είναι η lui-même. ουσία της C'est ιεροσύνης. l'essence du Και είναι μόνο sacerdoce, ο άνθρωπος et εκείνος που seul μπορεί να το l'homme κάνει peut le αυτό, faire, δηλαδή να ενώσει τον c'est-à-dire κόσμο στα unir χέρια του, l'osmose ώστε να τον entre ses αναφέρει στο mains Θεό, pour la έτσι ώστε rapporter à αυτός να Dieu, ενωθεί με το alors que Θεό lui και έτσι devient να un être σωθεί και uni να à Dieu, δηλωθεί. ainsi être sauvé et Το perfectionné. ερώτημα βέβαια που προκύπτει La είναι κατά question πόσο qui se αυτό pose, το bien έργο sûr, της est de ανθρώπινης savoir ιεροσύνης μπορεί να dans quelle συμβιβαστεί με τη mesure βιβλική cette œuvre περιγραφή του peut έργου της être δημιουργίας. conciliée avec la Αν ο description biblique άνθρωπος du μόνο Fils de la μπορεί να création. φέρει την Si l'homme ne υπόλοιπη peut qu'amener le δημιουργία reste de σε la κοινωνία création με το à la Θεό, communion avec Dieu, τότε πώς εκείνη alors έχει comment συνεχώς και celle-ci ακατάπαυστα το loue-t-elle Θεό, continuellement et sans καλώντας τους cesse Dieu ανθρώπους να en appelant ενώσουν τις les hommes φωνές à τους joindre στον leur voix à la δημιουργό. sienne? Πώς μπορούν τα θηρία της Comment Αβύσσου να les εμνούν το bêtes de Θεό l'abîme όταν peuvent-elles ήταν crier και ίσως et Dieu παραμένουν alors qu'elles ακόμη criaient et άγνωστα crient στους peut-être ανθρώπους? vers les hommes sont Δεν inconnus aux μπορούσε hommes? η δημιουργία να La εμνύει το Θεό création n'aurait-elle πολύ pas πριν τη pu δημιουργία του chanter Dieu ανθρώπου? avant la création de l'homme? Αν ισχύουν όσα Si αναφέρθηκαν ce στο qui a πρώτο été μέρος της dit dans la première εισήγησης, partie de είναι mon προφανές discours ότι η vrai, κτήση il μπορεί est πολύ évident que la καλά πριν και création peut χωρίς τον très άνθρωπο bien να γίνει ο avant et sans δημιουργός l'homme της, τον pousser οποίο son γνωρίζει και Créateur στον οποίο qu'elle συνεχώς connaît αναφέρεται et elle se μέσα réfère από την constamment πραγμάτωση dans la της pratique de καλής la λίαν δημιουργίας της. bonne création. Με άλλα λόγια, En ακόμα d'autres και όταν ο termes, άνθρωπος même αστοχεί, lorsque l'homme πλανεύεται και échoue, απομακρύνεται se από τον trompe, δημιουργό της s'éloigne κτήσης, de sa γνωρίζει propre το σκοπό création, της. la Αναγνωρίζει création se εκείνον souvient δια de του son οποίου but, le but par δημιουργήθηκε, lequel elle a εν το été οποίο créée, αποκτά dans νόημα και lequel elle ζωή και acquiert στον un οποίο sens, αναφέρεται et ως la vie τέλος à των qui elle se πραγμάτων. réfère comme fin
fin
et réalisation. Λαμβάνοντας επομένως En υπόψη prenant την donc en βιβλική εικόνα considération των l'image ιδίων biblique de la δημιουργημάτων που création προείστανται της qui δοξολογίας και précède καλούν la τους ανθρώπους doxologie αυτήν, et appelle les hommes αναφέροντάς τους επομένως στο en se δημιουργό, référant à eux αμφισβητείται και individuellement, σίγουρα μετριάζεται ο κυρίαρχος peut-être en ρόλος train de του mettre en ανθρώπου. question le rôle Καλύτερα, important de l'homme. ο ρόλος του ως Mieux, son προεστού rôle πάβει να de κατανοείται μέσα από το pressurviseur σχήμα cesse μιας d'être compris à travers ιεραρχίας le αξιακά schéma d'une δομημένης. hiérarchie de valeurs Επανέρχεται sens, στην αρχική revient σημασία της à διακονίας και κυρίως l'interprétation παραπέμπει originelle de la οριζόντια στη diaconie et συγγένεια surtout με on την fait une υπόλοιπη relation, un δημιουργία rapport και avec στη le reste de la σοβιότητα του création ανθρώπου, et καθώς και στη les μεγάλη του autres ευθύνη êtres, για évidemment την la grande τραγική περιπέτεια της responsabilité δημιουργίας. pour Αν όμως ο βιβλικός l'aventure λόγος de la δεν création. Mais είναι si απλά μια le discours biblique εσχηματισμένη n'est pas λυρική seulement une περιγραφή, préfiguration κάτι τέτοιο το poétique, αποκλείσαμε ήδη, qui est στο déjà τρακό exclu νυχ μέσα évidemment, σε αυτήν την περίοδο της φθοράς και même de της cette πλάνης, période ο de ένος της l'illusion, δημιουργίας παραμένει à cause de la αντιπροσωπευτικός création, για est όλα toujours τα κτίσματα, caractéristique ακόμη pour και για τους tous ανθρώπους. les êtres, même pour les hommes. Θα μπορούσε βέβαια να παρατηρήσει On pourrait κάποιος bien ότι η sûr περιγραφή της observer que σχέσης la του ανθρώπου με το description de la περιβάλλον rapport μέσα de από το l'homme μοντέλο à του ιερέα l'environnement à μετριάζει travers le modèle du ενδεχομένως κατά prêtre πολύ est εκείνη του peut-être οικονόμου très διαχειριστή similaire à της celle de δημιουργίας, η οποία l'administrateur κυριαρχεί de στην la κακή création οικολογία. qui domine le monde Θα occidental. πρέπει εδώ να σημειωθεί Il ότι τόσο ο convient ιερέας της de κτήσεως, souligner όπως και ο que le διαχειριστής, ο prêtre νόμος, de δεν είναι παρά l'édifice et μεταφορικές l'administrateur, disons, εικόνες ne sont que des που images, disons, περιγράφουν formelles qui συγκεκριμένες πτυχές préfigurent της σχέσης του certains ανθρώπου με την aspects de la υπόλοιπη relation de δημιουργία. l'homme avec le reste de la Το création. πρόβλημα νομίζω αρχίζει να Le δημιουργείται, problème commence à se όπως poser, άλλωστε και με όλες τις comme μεταφορές, pour toutes les όταν αυτές οι métaphores, εικόνες lorsque ces απολυτοποιούνται και images sont υπεραναλύονται, dissoutes et ενώ συνήθως η βαρύτητά τους μπορεί να hyperanalysées, είναι σε généralement έμαθμο σημείο. jusqu'à la Κατά fin. ανάλογο τρόπο, De la η même εικόνα manière, της κτήσης που l'image δοξολογεί τον de la Θεό création qui loue είναι μια Dieu est ανθρώπινη συμβατική l'ouverture περιγραφή του μεγάλου anthropomorphe μυστηρίου της δημιουργίας και της à la grande vertu τελείωσής de la της création, à son μέσα από aboutissement, ένα dont la μέσα από grande το vertu du εξίσου salut. μεγάλο μυστήριο της σωτηρίας. Εδώ η βαρύτητα δεν C'est είναι ici σε que ένα la gravité n'est ιεραρχικά pas sur δομημένο sur κοσμοείδωλο, un ossuaire αφού το hiérarchiquement κυρίαρχο structuré, ερώτημα είναι puisque εκείνο la της question σχέσης όλων των dominante est celle de la δημιουργημάτων με τον relation de Θεό tous και les όχι êtres avec εκείνο του Dieu, ποιος et non λειτουργεί ως celle αμεσάζων και qui est, ενδεχομένως ανώτερος στην disons, ιεραρχία. l'intérim Θεωρώ entre ωστόσο ότι η homme et Dieu. συμπερίληψη Mais αυτής je της σημαντικής crois βιβλικής cependant que l'inclusion de διαδιακονιάτικης ces témoignages δημιουργίας bibliques μπορεί να θέσει τα peut πράγματα σε placer μια les choses sur διαφορετική une base βάση. très différente. Αντί για παράδειγμα η Plutôt que par ευχαριστία exemple να είναι ο l'Eucharistie τόπος soit le αναφοράς της lieu où δημιουργίας στο l'on Θεό, rapporte μπορεί επίσης να le rapport κατανοηθεί entre ως ο homme et Dieu, τόπος elle peut être πραγμάτωσης comprise και comme le lieu où l'on βίωσης του κοινού pratique et on ύμνου προς vit τον en commun δημιουργό, της euh, επαναφοράς notre αν rapport avec le επιτρέπεται Créateur. ο όρος στις εργοστασιακές ρυθμίσεις Donc, αυτού του disons κόσμου. comme on Έτσι όμως η revient κτήση à δεν nos κατανοείται racines. μόνο ως Ainsi, αποδέκος του évidemment, αγιασμού, ο οποίος ίσως να ήταν disons, αδύναμος χωρίς τον άνθρωπο, le αλλά bâtiment de Dieu n'est compris αναδεικνύεται η uniquement ίδια comme le μάρτυρας του destinataire, μυστηρίου της mais on parle σωτηρίας évidemment και d'une μέσω tout à fait nouvelle αναγκαίων για τον interprétation. αγιασμό του ανθρώπου. Κατά συνέπεια, Par η conséquent, ευχαριστία γίνεται η l'Eucharistie έκφραση est του ορθού l'expression ύμνου du προς τον serment à Θεό Dieu και όχι ο et τόπος non έκφρασης της l'expression ορθής du serment πίστης, de όπως συνήθως συμβαίνει foi, σήμερα. comme c'est le Μια cas θεώρηση aujourd'hui, εξαιρετικά ανθρωποκεντρική qui και est une όχι approche plutôt αναγκαστικά anthropocentrique εναντιολογική. et non Η une approche κατανόησή plutôt της ως unificatrice. τόπος Donc, συνεργίας της je crois δημιουργίας que στον sa κοινό ύμνο compréhension προς en τον tant Θεό que lieu είναι de όχι μόνο symbiose de καταλυτική, la καθώς création αμφισβητεί και dans le καλυμμένο mensonge το commun κοινό μας, à Dieu n'est pas αλλά seulement συμφωνεί και catalytique, με την mais elle αντίληψη remet της en επιστήμης question για l'anthropocentrisme τον caché du συγγενικό monde, mais χαρακτήρα elle est αυτού του également en accord avec la εξετάσματος. compréhension scientifique et symbiotique et le caractère conciliaire de ce monde. Merci Ευχαριστούμε beaucoup de πολύ votre την κυρία attention. Τσαλαμπόνη για την εξαιρετική αυτή Nous παρουσίαση. tenons à Νομίζω remercier ότι professeur Tsalaboni pour cette excellente αναδείξατε πολλά ζητήματα που θα μπορούσαν présentation. να προκαλέσουν Vous τον διάλογο. avez Γνωρίζετε fait καλύτερα allusion à από μένα plusieurs ότι questions. Vous οι comprenez Ορθόδοξοι έχουν très bien δυσκολία que με την les αποδοχή orthodoxes της ont βίβλου du mal à γενικότερα. accepter la Κατηγορούμαστε Bible συχνά en ότι général. όταν πιάσουμε Nous πιο sommes plutôt σοβαρά τη μελέτη της accusés βίβλου, que quand θεωρούμε on ότι είμαστε σε προτεστάντες και commence αυτό είναι à ένα ζήτημα, γιατί étudier ξεχνάμε ότι η la αφετηρία και Bible, on το est κοινό traité υπόβαθρο όλων des protestants, mais των évidemment, tout φιλικών le monde est au courant qu'il s'agit des textes qui ομολογιών font και la base εκκλησιών de και toutes les θεωριών. Κατεξοχήν η αφετηρία αυτή είναι δεν είναι religions. άλλη από την Αγία C'est Γραφή le départ, και το μήνυμα évidemment, του ίδιου του de toute Χριστού. discussion et du message, évidemment, de Dieu. Πριν δώσω το λόγο στους παρευρισκομένους για ερωτήσεις Avant que je donne la ή parole σχόλια, θα ήθελα εγώ aux να ξεκινήσω participants pour με des μια questions, ερώτηση. permettez-moi de faire une Κάθε petite φορά που première βρισκόμαστε σε κάποιο question, car πάνελ chaque fois σας τη θέτω, qu'on γιατί νομίζω ότι on est dans un panel, είναι je ένα ζήτημα pose το peut-être οποίο la même question, car je χρειάζεται crois que c'est une περαιτέρω question μελέτη και qu'on doit επεξεργασία. peut-être Είναι η plutôt σχέση μεταξύ étudier. Quel est le ανθρωποκεντρισμού rapport entre και anthropocentrisme ανθρωπομονισμού. et anthropomonisme? Είναι
δεδομένο ότι η χριστιανική παράδοση είναι δομημένη πάνω σε Sans doute, la ένα tradition μοντέλο chrétienne se που base έχει sur un σαν modèle επίκεντρο τον άνθρωπο, γιατί ο άνθρωπος είναι qui αυτός ο οποίος met στοχάζεται, évidemment l'homme ένα au μοντέλο το cœur de οποίο cet πέρασε effort, στη un δυτική modèle qui παράδοση évidemment και est γενικότερα aussi στην, imité dans από la την tradition ελληνική στη δυτική occidentale, παράδοση και évidemment dans είναι la το tradition grecque δεδομένο également, et je crois que που c'est έχουμε όλοι le μας point de ήδη. départ, Ξεκινάς από disons τον que άνθρωπο, ο nous avons άνθρωπος αυτός ο tous, on οποίος commence par στοχάζεται l'homme, και c'est l'homme ερμηνεύει και qui κρίνει τα πράγματα. peut expliquer, c'est l'homme qui Από την a άλλη la μεριά υπάρχει sagesse, μια etc. Donc, de l'un προβληματική côté, nous avons une μετάφραση, η problématique, ερμηνεία, η une υποδοχή αυτού του ανθρωποκεντρικού interprétation μοντέλου που λέει ότι ο άνθρωπος είναι το erronée de cet κατεξοχήν μοναδικό, anthropocentrisme απόλυτο en disant que ανεπανάληπτο όν, το οποίο l'homme, δεν c'est δέχεται, la να personne το πω qui, λαϊκά, ούτε personne ne μίγα peut στο σπαθί imiter, του. Δεν qui μπορεί να est δεχτεί κανέναν άλλον la γύρω création του, absolue. είτε αυτό λέγεται C'est, κάποιο ζώο, même είτε si on parle d'un άλλον άνθρωπο animal ακόμα, ou de είτε notre ολόκληρη τη être humain δημιουργία. même. Οπότε έχουμε μια Donc, πλευρά peut-être nous ανθρωπομονιστική και μια avons une πλευρά ανθρωποκεντρική. anthropomonistique, une Το πρόβλημα είναι, anthropocentrique en même temps. πιστεύετε, Donc, la η θέση question, που έχει ο vous άνθρωπος pensez, σαν est-ce que c'est la position μεθόριος, de l'homme σαν ιερέας en της tant Δύσης, que ή prêtre η de la création, απολυτοποίηση αυτού του ou on τρόπου parle d'une κατανόησης του ανθρώπου? standardisation, disons, Ναι. Ναι, du σας rôle de ευχαριστώ l'homme? πάρα πολύ για Oui, αυτή την merci ερώτηση. beaucoup pour cette Είναι ένα μεγάλο question, ζήτημα Nikos. ο ανθρωποκεντρισμός και ο ανθρωπομονισμός. Anthropocentrisme Αυτό et να κάνουμε anthropomonisme αυτή τη sont deux λεπτή questions διάκριση στους différentes, όρους. une distinction très Αγαπητός fine Λάθος, ο d'ailleurs. ίδιος ο Οικουμενικός Parmi certains Πατριάρχης, même, μιλά για αυτή τη διάκριση. on parle de cette discussion Όπως au είπα, patriarcat και ο œcuménique. ιερέας της Donc, κτήσεως, ακόμα και αν le θέλετε και αυτή η prêtre εικόνα της du monde, δοξολογίας, είναι même cette image μεταφορικές εικόνες. doxologique, sont évidemment des Ουσιαστικά είναι métaphores. ένας ανθρώπινος Il τρόπος στο s'agit να d'une εκφράσουμε και να περιγράψουμε ένα façon μεγάλο humaine de μυστήριο που bien είναι η σχέση décrire μας με τον un υπόλοιπο mystère qui est le κόσμο. mystère, notre Το rôle, πρόβλημα notre είναι, όπως rapport το avec λέτε le και reste du εσείς, monde. όταν Mais quand vous απολυτοποιούνται αυτά dites, τα σχήματα comme parfois nous και avons όταν cet aspect plutôt absolu, qu'est-ce qui μάλιστα se passe? απολυτοποιούνται Et υπέρ même quand nous avons των cette ανθρώπων, approche plutôt με radicale έναν en τρόπο, faveur de έτσι l'homme, θα έλεγα, d'une façon, je ιδιαίτερα dirais, απειλητικό και για très μένα ασυμβίβαστο με την εικόνα που προκύπτει από inconvénient, την Αγία Γραφή. qui n'est pas lié Τουλάχιστον évidemment προς πολλά au σημεία. texte biblique. Ακόμα και αυτό το μεθόριος, Même το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, cette approche qui est ερμηνεύεται très σήμερα importante, πολύ parfois elle συχνά s'est από τους interprétée Ορθόδοξους par στοχαστές με έναν les ιδιαίτερα orthodoxes ανθρωποκεντρικό αλλά χωρίς d'une manière plutôt ανθρωπομονιστικό centrique ou τρόπο, anthropomoniste. αλλά Donc, εισάγοντας, όπως είπα, αυτή en την τριμερή introduisant διάκριση τελικά cette στον κόσμο, discussion του Θεού tripartite, δημιουργού, του ανθρώπου Dieu που είναι κάτι in créateur, between l'homme και της υπόλοιπης fait δημιουργίας. à l'image de Δηλαδή Dieu δεν et είμαστε le reste de ακριβώς la ότι η création. υπόλοιπη Évidemment, δημιουργία, είμαστε κάτι nous παραπάνω, sommes γιατί εμείς quelque chose είμαστε de το plus, évidemment, μεσάζον. car nous Εγώ sommes νομίζω ότι ο des άνθρωπος personnes δεν très είναι importantes, mais μόνο je crois que μικρόκοσμος, l'homme n'est pas seulement όπως le επίσης microcosme, λέει ο le Μάξιμος ο microcosmos, comme Ομολογητής, αλλά όπως Maximus le Confesseur dit. ενδεχομένως να Donc, προκύπτει από τα κείμενά του, peut-être, ο κόσμος selon να ces είναι ο ένας textes, μακράνθρωπος. le Δηλαδή monde, αυτά c'est είναι un τόσο, grand τόσο homme, στενά donc συνδεδεμένα μεταξύ τους. tout est bien lié Και entre αν eux. είμαστε μεθόροι, Et si είμαστε μεθόροι ως προς την ευθύνη nous μας sommes ce απέναντι σε qu'on αυτόν τον κόσμο. caractérise, ce Ως προς terme την ευθύνη plutôt μας ακόμα και για την πτώση spécial, αυτού του κόσμου, spécifique, την qu'en grec on ταλαιπωρία le αυτού του traite κόσμου. comme Και ταυτόχρονα, methorios, ακριβώς c'est-à-dire επειδή les είμαστε frontaliers. μεθόροι, Donc, à ας το cause πω du fait αλλιώς, que nous sommes, το disons, γεγονός ότι είμαστε μεθόροι είναι le που fait que μας nous sommes des βοηθά frontaliers να, ou methori, donc ας το ça veut πούμε έτσι, dire να que εκμεταλλευτούμε αυτή τη μεγάλη nous δωρεά devons της κτήσης. profiter de ce Δεν grand μπορούμε νομίζω cadeau qui τόσο η nous a été κτήση που offert, χρειάζεται τη δικιά μας βοήθεια, όσο car εμείς je χρειαζόμαστε τη crois que βοήθεια nous της avons κτήσης για να ζήσουμε besoin και να d'avoir ce γευτούμε monde ακριβώς τη afin de σωτηρία. pouvoir Νομίζω ότι profiter du είναι θέμα salut. ερμηνείας και Donc, καλό c'est une θα είναι οι question Ορθόδοξοι να surtout εμβαθύνουμε λίγο παραπάνω σε d'interprétation et αυτές nous, τις orthodoxes, έννοιες, nous devons κάνοντας και την vraiment αυτοκριτική μας, γιατί πολλές travailler φορές sur ces termes, τα απολυτοποιούμε. Αυτά βέβαια l'étudier υπάρχουν et τέτοιες faire μελέτες une autocritique, ε, comme je disais dans mon discours. και ήδη ανάμεσα στους ακροατές υπάρχουν Déjà, άνθρωποι οι οποίοι parmi έχουν les κάνει participants, nous avons des κριτική personnes qui και ont πολύ γόνιμη fait le κριτική σε propre, αυτά τα οποία disons, οι critique sur Ορθόδοξοι ces questions, σπουδαστές προτείνουν. des questions que parfois nous avons l'habitude Ευχαριστώ πολύ. de Μας έχει nier. γράψει ένα σχόλιο η Merci beaucoup. Je κυρία crois qu'il y a un Ελίζαμπεθ petit Θεοκρίτου στα commentaire par αγγλικά. Νομίζω ότι μπορείτε να Elisabeth το διαβάσετε en anglais. ότι συμφωνεί σε αυτά που ήδη έχετε Elle est απαντήσει. d'accord avec ce que Υπάρχει vous κάποια venez de άλλη dire, ερώτηση professeur η Tsalaboun. οποία... Y a-t-il d'autres Έχει questions? δίκιο Sinon, η κυρία Θεοκρίτου, πραγματικά Ασφαλώς. υπάρχει, γι' αυτό είπα εν μέρη. elle a raison, Δεν είναι Madame εντελώς Théocritou. C'est la raison pour laquelle δεν je απουσιάζει disais εντελώς que, και αυτό είναι παρήγορο. disons, Είναι Νομίζω και μια βάση για παρακάτω. το βασικό ζήτημα που il y a ξεφεύγει συνήθως vraiment σε εμάς un των marge Ορθοδόξων είναι d'interprétation ότι qui n'est πάντα pas déjà χρειάζεται μια examiné. ερμηνευτική προσέγγιση. Donc, Η nous βίβλος avons μας toujours δίνει αυτό το avoir une υλικό. approche herméneutique. Το Le θέμα Bible είναι nous ότι ο offre τρόπος με τον le οποίο contenu, ερμηνεύτηκε η βίβλος mais la διαχρονικά façon από την que ιστορία, όχι μόνο la της Bible est Ανατολικής Εκκλησίας, αλλά και interprétée, της Δυτικής, non αλλά seulement par τώρα εδώ μιλάμε για την l'Église Ανατολική Εκκλησία την occidentale, Ορθόδοξη. mais Ο aussi τρόπος που par toute ερμηνεύτηκε autre λοιπόν η Αγία Γραφή Église. και αποτυπώθηκε αυτή η ερμηνεία στη Et δογματική της on l'a παράδοση vu dans είναι la tradition κατεξοχήν dogmatique. μια
ανθρωποκεντρική, et εγώ θα une έλεγα σε έναν βαθμό και interprétation ανθρωπομονιστική ενδεχομένως anthropocentrique et προοπτική. anthropоmoniste, Ωστόσο, comme je βλέπουμε σήμερα disais. ότι υπάρχουν Mais il κινήματα, να το πω paraît έτσι, qu'il y θεολογικές a προτάσεις des όπως η βαθιά mouvements ou χριστολογία, traditions, για να μην la, πάω la, στη βαθιά la, οικολογία, η la οποία έχει christologique, αρκετά προβλήματα, ενώ η βαθιά χριστολογία νομίζω ότι είναι πιο κοντά la christologie, je crois, στην παράδοσή μας, est plus με τους près de nos λόγους των όντων του traditions, Μαξίμου ή και άλλα, τη σοφιολογία avec ενδεχομένως, Maximus κάποιες le προσεγγίσεις confesseur. και όλα αυτά. Ήθελα λοιπόν να μας πείτε πώς Donc, on peut μπορεί, peut-être, ξεκινώντας από τα vous βιβλικά venez de αυτά nous dire, κείμενα τα οποία αναδεικνύουν τον έννοια της δημιουργίας προς το Θεό, που en δείχνουν commençant ότι par η cette δημιουργία από approche, μόνη της qu'on ως voit que δημιουργία αυτή la καθ' αυτή έχει création en μια, tant que αν création το πω έτσι, a, αυτονομία disons, une autonomie, απέναντι certaine στη σχέση autonomie, της με το Θεό και δεν χρειάζεται μεσολαβητή apαραίτητα. on ne Πώς peut avoir λοιπόν d'une personne συμβιβάζεται intérim. ή έρχεται σε σχέση η βαθιά Donc, est-ce χριστολογία que που δείχνει ότι ο cette Χριστός δεν έγινε απλά άνθρωπος, Christologie αλλά qui dit προσέλαβε que ολόκληρη Jésus τη n'est pas seulement un δημιουργία, τη homme, mais il a bien χτιστότητα, τη compris ζωικότητα, tout le πώς monde λοιπόν αυτά entier, τα δύο συνδυάζονται και πώς μπορούμε να προχωρήσουμε να comment on πάμε peut ένα βήμα bien παραπέρα, μια και comprendre γιορτάζουμε cette, και την euh, Σύνοδο της Νίκαιας φέτος, πώς about, μπορούμε να comment on peut προσεγγίσουμε vraiment ερμηνευτικά avoir τη une approche διδασκαλία μας, τη herméneutique δογματική διδασκαλία με έναν τρόπο που να είναι περισσότερο d'une περιληπτικός manière και qui est περισσότερο plutôt inclusive, δόκιμος και κατάλληλος για τα τρέχοντα προβλήματα που qui αντιμετωπίζουμε peut σήμερα και répondre όχι aux questions 1500 χρόνια contemporaines. πίσω. Ναι, έχετε δίκιο, είναι ένα πολύ Oui, vous avez μεγάλο raison. ζήτημα. C'est une question Αντιμετωπίζουμε όλοι pertinente, une στον question χώρο του pertinente que nous θεολογικού. Ο affrontons tous θεολογικός dans le μας λόγος monde χρειάζεται théologique. Notre συνεχή discours théologique ανανέωση, doit être renouvelé constamment, συνεχή, ας το πω, d'ailleurs. συνεχή εμπλουτισμό και ούτω Il καθεξής. doit être enrichi, etc. Νομίζω Je pense ότι είναι πολύ σημαντικό σήμερα να qu'il est λάβουμε très important υπόψη και την aujourd'hui επιστήμη de και τις prendre en φυσικές considération επιστήμες όσον l'importance αφορά des το θέμα scientifiques et της, aussi des του sciences naturelles, περιβάλλοντος. Γι' αυτό surtout en ce qui στο concerne τέλος l'environnement. αφήσαμε μια C'est ομάδα d'ailleurs la raison pour πρόσωπο προς laquelle que τις j'ai φυσικές terminé mon επιστήμες. discours Η en πρόταση faisant για ένα allusion συμβιωτικό en ύμνο, parlant έτσι, για d'une μια συνεργία στο ύμνο, μια symbiose. συμβίωση. Donc, Κάτι που μας το c'est quelque chose μας qui το διδάσκουν οι est επιστήμες que σήμερα και της nous le βιολογίας και όλες οι constatons par la υπόλοιπες, ότι biologie et είμαστε toutes μια les autres sciences συμβίωση. naturelles. Donc, nous Ποια sommes une συμβίωση πρέπει να symbiose. δούμε Donc, c'est en tant εαυτό que μας. symbiose que nous Θεωρώ devons ότι είναι traiter αναγκαίο να nous-mêmes. ξαναγράψουμε Donc, κάποια il est πράγματα. Δεν important de εννοώ να réviser quelque απεμπολίσουμε chose. την Évidemment, je ne καρδιά dis pas qu'on ne doit pas, της qu'on va πίστης mettre και de τις εμπειρίες côté της le Εκκλησίας, cœur de αλλά να notre τη διατυπώσουμε με όρους οι οποίοι θα λαμβάνουν discours υπόψη και chrétien, τη mais σημερινή il faut prendre en πραγματικότητα και την considération τραγικότητα που aussi ζούμε. Έτσι, η la καταστροφή του περιβάλλοντος, condition που βέβαια tragique de ήρθε πολύ la νωρίτερα από ό,τι destruction de περιμέναμε και l'environnement ήρθε με πολύ πιο que nous sommes en τραγικές, train de vivre θα λέγαμε, tous επιπτώσεις από aujourd'hui. ό,τι φανταζόμασταν. Donc les conséquences sont Επομένως, là, ένα donc peut-être on doit στοιχείο είναι για réviser, μένα να revoir λάβουμε σοβαρά υπόψη και να l'interprétation. ανοίξουμε Donc ένα prendre διάλογο sincèrement με prendre en τις considération φυσικές ces επιστήμες και aspects επιστήμες et του avoir un περιβάλλοντος. discours et une Και νομίζω discussion θα μας ouverte δώσουν avec εργαλεία les και θα sciences, μας δώσουν και avec les όρους κάποιες scientifiques, φορές για να car les κατανοήσουμε sciences κάποια naturelles πράγματα και peuvent να τα nous fournir επαναλογούμε πώς. aussi, Άλλωστε και οι πατέρες disons, του ίδιο έκαναν στην quelques εποχή outils à mieux του, αξιοποιώντας interpréter την les ορολογία textes. και τα εργαλεία Donc, c'est ce que τα μουσιακά της les εποχής. pères théologiens ont fait Το dans le δεύτερο είναι passé νομίζω ότι θα également. πρέπει να Donc, ξαναδιαβάσουμε λίγο deuxièmement, τα on doit βιβλικά κείμενα. revoir les Εκ textes των πραγμάτων et δεν είναι relire les πάντοτε textes μια bibliques, παράδοση car ερμηνείας. il y Είναι a εκ των une, πραγμάτων disons, πάντοτε tradition κάποια herméneutique. πορεία ή κάποιες Évidemment, quelques aspects, quelques πτυχές του textes βιβλικού λόγου αποκτούν για τον ένα ή quelques, τον άλλο λόγο ont ιδιαίτερη une σημασία και telle, έμφαση. disons, Δεν θα emphase ήταν ou prend une κακό telle να interprétation. συμπεριλάβουμε Donc, πλέον και άλλες peut-être πτυχές. on doit Δεν θα ήταν avoir κακό et νομίζω revoir να δούμε quelques και autres άλλες aspects, οπτικές και voir d'autres άλλες optiques, φωνές μέσα στο κείμενό autres μας, όπως voix παραδείγματος dans nos χάρη τον propres αίμα της textes, δημιουργίας, που για μένα νομίζω είναι comme σημαντικό, par πολύ exemple le texte σημαντικό στην dont je Ελλάδα fais αυτή. Είναι allusion κρίμα που δεν aujourd'hui, car περνά je crois και στα que επίσημα c'est très κείμενα important d'avoir ce της type Ορθόδοξης Εκκλησίας, που είναι d'aspect dans, εξαιρετικά, αλλά νομίζω ότι disons, θα la πρέπει liturgie να cosmique, βασιστούν λίγο afin de περισσότερο mieux στο βιβλικό comprendre λόγο. le sauvegarde Νομίζω de ότι la αυτά création. καταρχάς, και από εκεί Donc, και πέρα c'est tout, φυσικά je μια crois, pour le συνεχής moment d'ailleurs. διάθεση Et avoir για surtout euh, ανανέωση και une φυσικά ένα volonté λίγο de se περισσότερο renouveler, ταπεινό d'avoir φρόνημα των une ανθρώπων meilleure απέναντι στην υπόλοιπη humilité δημιουργία. Και για να μην contre tous les autres êtres κάνω humains. κατάχρηση του δικαιώματος σαν συντονιστής της παρούσας Et en εκδήλωσης, tant que ένα coordinateur, ακόμα je ζήτημα crois, το οποίο τίθεται je veux juste στην faire une όλη toute dernière προβληματική question, si vous le του permettez, περιβάλλοντος και της dans cette προστασίας του problématique de περιβάλλοντος και l'environnement, la γενικότερα τα protection θέματα de αυτά, είναι l'environnement. η θέση των ζώων στην On doit aussi parler δημιουργία και η θέση των du ζώων rôle προφανώς des στην animaux, αποχριστιανική le rôle ορθόδοξη des θεολογική animaux σκοπιά. d'un point de vue Είναι ένα théologique. θέμα το οποίο δεν έχει συζητηθεί, δεν C'est έχει une αναπτυχθεί question qui n'a επαρκώς pas été bien στα traitée, καθή je μας, crois, jusqu'à αλλά présent. στη Δύση Or, ιδιαίτερα αυτό το ζήτημα της dans l'Ouest, cette θεολογίας των ζώων question de la είναι théologie des animaux μια αναπτυγμένη est une ένας question κλάδος που έχει bien αναπτυχθεί πάρα πολύ. développée et assez bien étudiée, je Και crois. νομίζω Donc, και τα βιβλικά κείμενα περί je crois que les terrarium textes της δημιουργίας, bibliques, αλλά και γενικότερα πολλά άλλα στοιχεία μέσα από τη tout autre βιβλική texte lié à παραδοσιακά, cette αλλά και την
aspects, cette liturgie cosmique peut-être doivent être réexaminés pour mieux promouvoir l'importance de la protection des animaux et le rôle des animaux, et évidemment pour leur salut. Donc, est-ce que vous pensez la manière dont on est en train d'interpréter à l'image de Dieu avec le reste de la tradition nous a amené à voir les animaux comme étant une utilité, un outil ou un objet parfois, est en train d'objectifier parfois les animaux? En fait, écoutez, je crois que c'est en phase créée sur l'image de Dieu qui évidemment existe dans l'histoire de la Genèse, mais c'est peut-être on voit cette question d'une manière plutôt isolée, car on doit vraiment traiter de la responsabilité de l'homme. Cela a créé une distance contre notre vie elle-même. C'est-à-dire qu'il faut surtout revoir à quel point nous sommes très près dans les autres êtres de la création, que nous faisons partie du même monde, disons, cosmique, qui tout provient évidemment de l'énergie de Dieu. Donc, nous avons des points communs avec les autres animaux, les autres êtres. Donc, dans notre tradition biblique et aussi dans les autres traditions, nous pouvons faire des excellentes découvertes, des excellentes magnifiques. Il faut surtout faire allusion au fait que nous sommes créés le même jour avec les autres animaux. Donc, aujourd'hui, notre monde est en train de reconnaître de l'importance des animaux et profite de cette coexistence. Donc, on voit qu'il y a du monde qui veut avoir un animal domestique. Donc, cela doit être bien interprété. Nous, en tant qu'Église, parfois, nous avons du mal à gérer cet aspect. Donc, nous avons disons, une ressemblance, disons même cosmique. Donc, il y a même des personnes qui sont contre les animaux domestiques. Donc, mais il faut revoir qu'est-ce qui se passe derrière cela. L'importance que nous voulons avoir notre approche avec les autres êtres de la création. Donc, nous devons absolument revoir cette question. Évidemment, dans le monde orthodoxe, nous n'avons pas une théologie de ce type, une théologie des animaux. Et je crois que c'est quelque chose un desiderato. Donc, ce n'est pas évidemment quelque chose de facile, mais je crois que ça vaut la peine d'étudier cette théologie des animaux. Merci. Y a-t-il une question de la part des autres discussions? Sinon, vous pouvez écrire aussi votre question sur le chat. Nous avons quelques minutes. J'ai encore une question, dit Nikos, car c'est une discussion très vive et je crois que ces questions sont très importantes surtout dans la période où nous vivons aujourd'hui avec la crise écologique ou la crise de l'environnement. Et nous avons aussi des décisions des hommes politiques, des chefs politiques qui disent qu'ils peuvent prendre l'avion pour aller boire un café. Je crois que vous comprenez tous à quelle personne je fais allusion, mais je crois que la toute dernière question qu'on pourra traiter ce soir, c'est si vraiment vous pensez, ou plutôt, quels sont les éléments qui vont nous aider à avoir une écothéologique, une herméneutique écothéologique. Quels sont les 3 points importants sur lesquels nous devons baser cette perspective écothéologique afin ensuite de pouvoir interpréter l'histoire de notre tradition, etc. Ainsi avoir une véritable approche d'inclusion de cette écothéologie. Oui, en fait, sans doute, c'est une bonne question. Et cette question touche à la problématique plutôt générale qui est le suivant. Quelle doit être notre contribution en tant que théologicien biblique? Qu'est-ce que nous avons apporté? En ce qui concerne l'éco-théologie, je crois que ce que nous pouvons offrir en tant que théologiciens dans ce discours, dans ce débat, comme je disais, c'est de réévaluer
et revisiter les points essentiels de l'approche écothéologique, cette approche eucharistique, l'expérience eucharistique et de l'éthos ascétique. Je crois que ces points sont les points de départ, les points importants dans ce type de discussion. Απλά δεν θα τα απεμπολούσα, έτσι. Δεν θα τα, όπως είπα, δεν θα τα ακυρώσουμε. Απλώς θα πρέπει ίσως να τα Donc, on ne va pas ενισχύσουμε nier ces με points, μια mais il faut les μεγαλύτερη, θα renforcer έλεγα, avec, je dirais, ενασχόληση και μια εις βάθος μελέτη une του κειμένου, focalisation, une étude des textes ας το πω έτσι, apocalyptiques εισάγοντας και άλλα en introduisant στοιχεία d'autres από τη aspects, βιβλική d'autres éléments παράδοση. de la part de la Μπορεί να tradition φαίνεται biblique. παράδοξο, αλλά για Peut-être ça semble παράδειγμα paradoxal, mais peut-être, et à titre d'exemple, ας το πούμε έτσι, η πρόταση του on Exeter peut που έχει αυτά τα parler de 5-6 la proposition κριτήρια, d'Exeter où είναι il y a πολύ ces κοντά στα 5-6 βιβλικά critères, πράγματα και είναι sont πάρα πολύ près κοντά σε αυτό που des θα aspects μπορούσαμε και εμείς ως bibliques, Ορθόδοξοι ce que Ελληνικοί nous pouvons να donc προσφέρουμε προτείνοντας nous pouvons ταυτόχρονα για aussi μένα πολύ offrir à σημαντικό faire. είναι και το ασκητικό. Et aussi, on doit Ήθος, faire το un ασκητικό porti ήθος πλέον, ascétique. δηλαδή τα κείμενα αυτά τα L'ascétique est οποία très όντως important, donc προάγουν je crois que έναν c'est en train de αυτοπεριορισμό, μια promouvoir αυτοσυγκράτηση και une μια, ας το limitation, πω έτσι, une κριτική στάση concentration απέναντι et une στον approche άκρητο plutôt καταναλωτισμό μας. critique Σίγουρα θα πρέπει contre να προκρίνουμε cette κείμενα τα οποία είναι surconsommation. Il λιγότερο faut surtout promouvoir des ανθρωποκεντρικά textes και qui ne sont pas περισσότερο anthropocentriques, συμπεριληπτικά. mais ils sont surtout des textes Έχει qui ont un τοποθετήσει aspect η Ελίζαμπεθ, d'inclusion. θα της δώσω το λόγο, αλλά πριν από αυτό Donc, θα je vais δώσω donner la το parole λόγο à στον Elisabeth, mais πατέρα avant Σέργιο, γιατί cela, je dois υπάρχουν δύο donner la σχόλια parole στα γαλλικά στο au Père chat Serge, box. parce qu'il y a deux commentaires, je crois, au Πατέρα chat box, Σέργιο. je ne me trompe pas. Il y a un premier commentaire dont je ne suis pas sûr de tout comprendre, mais la louange personnelle manque dans nos liturgies oralement. Donc, est-ce qu'on ne prie peut-être pas assez dans nos liturgies pour la création? Et la deuxième, peut-on parler de théologie des animaux? Μια Oui, on θεωρία pourrait στο θέμα, parler αν d'une εγώ πάω και théologie λίγο des animaux et παραπέρα. même une théologie des plantes, Παράδειγμα, pourquoi pas? είναι για μένα χαρακτηριστικό Donc, ο une théologie de Αμφιλόχιος, ο la Άγιος faune et de la Αμφιλόχιος, flore, έτσι, ο comme le οποίος Père έθεσε τα Amphiloche, je πράγματα σε μια crois, πολύ c'est une διαφορετική personne qui βάση. a Και vraiment, νομίζω ότι mais πρέπει une να τα δούμε αυτά τα base tout à fait πράγματα. différente de Δεν discussion. πρέπει να Donc, είναι απλώς, vraiment, nous είναι πολύ devons σημαντικές συμβολές commencer à parler δικές d'une μου απλώς, théologie des animaux. ασκητική Donc, εμπειρία ως en tant επίδομα της Ορθόδοξης qu'ascétisme, παράδοσης en tant στο γενικό των qu'orthodoxe, αιώνων, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε nous για devons αυτά, ναι. peut-être, oui, Τώρα για το parler πρώτο d'une σχόλιο théologie μάλλον des animaux. δεν Donc, c'est un ήταν πολύ premier commentaire. ξεκάθαρο από ό,τι Oui, je κατάλαβα n'ai pas το. bien compris ce type de commentaire, Λυπάμαι mais αν είναι και μπορεί όποιος je το έχει γράψει m'excuse να γράψει κάτι λίγο πιο σαφές si για να μπορέσω ce να... commentaire peut être Μέχρι να plutôt επαναδιατυπωθεί, να πω απλά για τη θεολογία του ζώου élaboré. ότι En ce qui concerne la υπάρχει théologie des animaux, στην je crois Ορθόδοξη, que έτσι, ça στο Ορθόδοξο existe. κόσμο υπάρχει ένας οργανισμός που λέγεται Il y a Pan-Orthodox Concern for le Animals Pan-Orthodox Council με for επικεφαλή Animals στην Κριστίνα euh, Νέλιστ, η avec οποία είναι η Christina μόνη Nellis αυτή τη qui στιγμή που έχει préside, γράψει ειδικά για το θέμα αυτό από Ορθόδοξη σκοπιά qui a parlé de και cette προσπαθούμε να κάνουμε importance. κάποιες δράσεις Donc, il y a μαζί certaines για το θέμα activités que των nous essayons de ζώων. faire ensemble pour Την les περίοδο αυτή animaux. απλά αναφέρω σαν είδηση ότι προσπαθώ και εγώ να Donc, ολοκληρώσω j'essaie ένα moi βιβλίο για τη aussi θεολογία de των ζώων που θα travailler sur un εκδοθεί livre από το sur la théologie Bloomsbury. des animaux. Και να δώσω το λόγο στην Ελίζαμπεθ. Donc, Μπορείς να je vais ανοίξεις donner το la μικρόφωνο σου λίγο parole να... à Elisabeth. Ναι. Απλώς μ' άρεσε πάρα πολύ που J'ai τονίσατε bien την aimé que vous ταπεινότητα avez που fait allusion à χρειάζεται προς l'humilité του que nous devons ανθρώπου avoir en tant και qu'hommes dans ότι cette question. μπορούν οι Donc φυσικές l'humilité est très επιστήμες importante et que να les sciences μας naturelles peuvent nous βοηθήσουν σε aider. αυτό. Οπότε Donc ευχαριστώ πάρα πολύ c'est και tout. πάλι Merci για την beaucoup εισήγησή σας. pour Εγώ σας votre ευχαριστώ. Έχω discours, μάθει πάρα πολλά Madame από το δικό Salabouni. σας έργο και με βοήθησε πάρα πολύ να σκεφτώ και Merci διαφορετικά vous, ως mais merci à vous, ειδικός, να δω τα πράγματα από μια άλλη Elisabeth. J'ai οπτική. bien Ναι, νομίζω πρέπει να γίνουμε lu ταπεινοί. Είμαστε votre πάρα travail. πολύ Donc oui, υπερόπτες οι άνθρωποι. l'humilité est Και μάλιστα οι une άνθρωποι question της pertinente. Εκκλησίας. Πολύ υπερόπτες απέναντι στον υπόλοιπο Je κόσμο. dois Και dire αυτό que είναι θέμα. Εξακολουθούμε να είμαστε. Ναι, και αυτό nous δεν sommes είναι καλό. malheureusement, Αυτό είναι nous πολύ sommes κακό. très arrogants. Nous avons une certaine arrogance contre les Ευχαριστούμε, autres êtres. Ελίζαμπεθ. Donc Υπάρχει cela doit κάποια άλλη changer. ερώτηση από Merci την beaucoup. όποια ήθελε Y να τη a-t-il une toute θέσει dernière τώρα, είτε question? γραπτά, είτε προφορή, είτε ζωντανά? Moi, je peux poser une question. Absolument. Euh, Parce qu'on a parlé de l'humilité de l'homme par rapport à la création, mais je pense que l'homme, effectivement, a une place importante dans la création, quoi. Et peut-être que dans nos sociétés actuelles, je dirais, il y a une méfiance vis-à-vis de l'homme, peut-être avec même le fait que le courant de ne pas avoir d'enfants, pour ne pas voilà, peser sur la création. Et je pense que peut-être nous devons aussi, dans cette humilité, défendre une place que même de l'homme, comme le prêtre, l'artisan, quoi, pas l'artisan, mais
le bon gestionnaire de cette création que le Seigneur nous donne, effectivement avec cette humilité, parce que nous avons reçu du Seigneur et que nous devons le rendre justement pour pouvoir offrir cette liturgie, quoi. Tassa et tonson, que ce qui est à toi, le tenant de toi, nous te l'offrons à tout et pour tout, mais c'est nous qui offrons. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέμβαση. Δεν έχω Merci beaucoup de αντίρρηση cette ότι intervention. πρέπει να Oui, je βρούμε τον suis ρόλο μας d'accord que μέσα nous σε αυτόν τον devons κόσμο με τον redéfinir, ορθό τρόπο revoir notre живού. rôle, revoir Αλλά notre όταν μιλώ rôle, για την mais ταπεινότητα εννοώ να μην quand je parle de ξεχνάμε ότι l'humilité, je dis ο qu'il ne faut υπόλοιπος pas nier le κόσμος fait que φτιάχτηκε le reste καλώς du monde a λιέν été και όχι μόνο créé εμείς. d'une excellente Τώρα, manière, hein. και μάλιστα Donc, πολλές φορές μας εκπλήσει αυτός ο κόσμος. parfois, nous sommes Γιατί surpris de ce monde. ξέρετε, παραμένει άγνωστος για μας νομίζω Parce ο que ce κόσμος monde, αυτός. Δεν τον parfois, γνωρίζουμε. est un Πολύ λίγα monde πράγματα méconnu. Nous γνωρίζουμε ne connaissons για pas αυτόν ce τον monde. κόσμο και αυτό οφείλει να μας κάνει ταπεινούς απέναντι σε C'est αυτόν la τον raison pour κόσμο. laquelle que nous devons être, Αυτό εννοώ με την euh, ταπεινότητα και αυτό νομίζω θα μας travailler, βοηθήσει να œuvrer, βρούμε και τη θέση μας. exister Τώρα για το euh, διαχειριστής ή κάποιο άλλο euh, μοντέλο, d'une, ναι, αν με ρωτάτε, θεωρώ ότι avec humilité. προσωπικά Donc, θεωρώ oui, ότι l'humilité, être είναι humble est très important. Donc, je το crois μοντέλο του enfin que διαχειριστή έτσι όπως το ce προάγει η modèle de Δύση είναι l'administrateur que θεολογία vous στη avez fait Δύση allusion, comme αρκετά la théologie ρεαλιστικό de και l'Ouest qui est κάπως, assez αν réaliste, μου car επιτρέπετε να πω, το μοντέλο si του j'ose ιερέα της dire, κτήσεως le δεν δίνει modèle du λύση πολλές φορές σε prêtre du πρακτικά créateur du monde ζητήματα. n'offre pas de solutions Ακόμα και pratiques ο aux questions Ζιζιούλας pratiques. αφήνει κάποια Même πράγματα Zizioulas, ανοιχτά. Τι je crois ακριβώς qu'il laisse σημαίνει quelques points αναφέρω ouverts. το Θεό στην πράξη, πώς τον On parle du αναφέρω, Dieu, oui, comment je τι γίνεται με fais την allusion au τεχνολογία, monde. τι γίνεται με την καλλιέργεια ή την προαγωγή του κόσμου. Αλλά νομίζω ότι όλα πρέπει να τα περνάμε από ένα φίλτρο Donc, on doit passer d'un filtre. και το φίλτρο μας πρέπει να είναι όσο μπορούμε να Ce ελέγχουμε filtre, τον ανθρωποκεντρισμό μας ή τον ανθρωπομονισμό μας, όπως θέλετε να το πούμε, μέσα σε αυτά donc τα... tout cela est μέσα σε lié à αυτή ce τη que nous σχέση. discuté dans Και ce να μην rapport. ξεχνάμε ότι ακριβώς η υπόλοιπη δημιουργία μπορεί επίσης πολύ καλά να σχετίζεται με το δημιουργό της, χωρίς να μας χρειάζεται εμάς. Το έκανε για εκατομμύρια χρόνια, Donc, αν ισχύουν όσα λέει η επιστήμη, χωρίς να si, χρειάζεται εμάς. si l'on Και μάλλον με revoit ce que μεγάλη la science επιτυχία. dit, je Μάλλον τα crois que la πράγματα science χάλασαν a fait όταν εμείς son propre αναλάβαμε élan. Et το peut-être que ρόλο les êtres του humains ont αναλάμβανου. pris Αλλά έχετε δίκιο, un ναι. rôle, Νομίζω ότι πρέπει ils να ont βρούμε τη peut-être détruit θέση le μας. monde. Σας Donc, ευχαριστώ. oui, il faut revisiter notre Ευχαριστούμε, position. Κατερίνα. Η Ελίζαμπεθ γράφει ένα σχόλιο σε σχέση Ναι. Et με Elisabeth est en train την d'écrire un ταπεινότητα που commentaire en ce qui concerne επέδειξε l'humilité. διαφωνικά ο Ναι, ναι. Πολύς Αντώνιος Μπλουμ. L'humilité Κλείνοντας, de να Bloom. Donc, ευχαριστήσουμε την pour κυρία conclure, nous Τσαλαμπούνη για devons την remercier πάρα πολύ professeur όμορφη Tsalabouni παρουσίαση που pour cet έκανε και ανέδειξε pour cet ζητήματα τα excellent οποία δεν discours. συζητιούνται συχνά σε Elle a traité ορθόδοξο des πλαίσιο questions και νομίζω ότι de μας αφήνει manière, μια je σημαντική crois, πρωτοκαταφύγη assez για audacieux et μελλοντικές cela peut αναζητήσεις. être discuté Να dans le ευχαριστήσω futur. τους Je συνεργάτες tiens à της Ακαδημίας remercier Ιατρικών évidemment Βόλου toutes για les την personnes συμβολή de τους γραμματιακά και τεχνικά, euh, τον nos μεταφραστή, traducteurs, le τους patriarcat œcuménique, le vicariat de συνεργάτες από Saint-Marie de Paris, το de Saint-Alexis Βικαριάτο d'Eugène, του Γαλλόφωνου l'Académie Οικουμενικού de théologie de Πατριαρχείου και τη Volos. Μητρόπολη Γαλλίας. Να ευχαριστήσω όλους εσάς που ήμασταν Je αυτή voudrais τη στιγμή μαζί remercier μας, να ευχηθούμε vous tous que από την vous πλευρά την étiez ελληνική καλό Πάσχα σε ici, vous avez όλους και participé. όλες και να Calopasque, δώσω comme on dit, στον πατέρα joyeux Σέργα Pâques. το λόγο Et για je vais donner la parole au το Père τελικό Serge pour κλείσιμο. un tout dernier mot. Merci beaucoup, Père Serge, c'est à vous. Merci à tous. Juste pour vous dire que voilà, la prochaine fois, nous nous retrouverons donc le 15 mai. Ce sera la dernière conférence du cycle. Avec le père Jeffrey Reddy, qui est un prêtre canadien. Donc voilà, nos horizons s'élargissent et ce sera sur le dialogue interreligieux. Voilà. Après cela, nous aurons nos rencontres du vicariat à laquelle, je dirais, Pantélis Kalaïdis viendra parler, et ce sera peut-être la conclusion, et j'espère qu'on arrivera à mettre cette conférence aussi sur les réseaux et sur YouTube pour que voilà, tout le monde puisse profiter, aussi tous ceux qui ont suivi cette longue conférence, cette longue série de conférences puissent aussi avoir cette dernière conférence que nous fera le professeur Kalaïdis. Voilà, bonne fête de Pâques à tous, merci d'être là, et donc à la prochaine fois, donc le 15 mai, après les fêtes de Pâques.